Cawnpiaktu caah a har bikmi cu tu lio bantuk caan hi si. Chuncaw vun ei dih i pawkhim mi lawngte vun hmuh hi. Vai ah nanmah duh kha si ve ti lo i paw te vun khim ah khan cun vun ṭhut ah khin siarem tuk hna cun an vun ngu lengmang mi zei paoh an si mino hmanh nih an celh lo kha ka vun theihthiam ngai ko. Nan lungre zong thei tuk hlah u law nan ngut lo nak ding tu khan keimah ka vun i zuam lai e. Atu kan chim dingmi hi biapi taktak a biapi chin lengmang mi kha donghnak bik ah phan te lai kan ti. Atu zanlei i kan chim dingmi hi a biapi taktak mi si. Khrih a ruang cu Khrihfabu nih a herh tukmi, um lo a ngah lomi thil pathum kong kan chim dingmi si. Atu caan kan vun ngeihmi chungah hin chim khawh ka vun zuam lai i cu Khrihfabu nih Khrihfabu chungah um lo a ngah lomi thil pathum cu zeidah an si tiah cun ka hin ṭial ah hin nan lung ah tang deuh lai cu nan zah tuk cang ko lai tiah ka ruah. Khrihfabu zumtu pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah Khrihfabu kan timi cu kan chim cang bantukin Jesuh Khrih hnuzultu bu kan si bantukin kha bu chungah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah a biapi tukmi number one um lo a ngah bak lomi a simple tuk fawnmi cu zeidah si tiah cun ngaihchiatnak hei ti phun ngaihthiamnak hi si. Ziama cu Khrihfabu ah ngaihthiamnak timi kong chim cu tiah a khuaruahharmi zong nan um men lai. Khrihfabu ah ngaihthiamnak timi hi a um lo ahcun a zeitin hmanh Khrihfabu hi a bu in um kho ding kan si lo timi te hi kan hei theih tuk ko bu ah tutan kan crusade ah hin fak deuh in vun ruat hna usih ti ka duh i hihi pakhatnak ngaihthiamnak si, pahnihnak le pathumnak ka vun chim lalaw lai, lung ah vun tang lalaw seh law. Pahnihnak cu pakhat sinak si lo le lungrualnak ka ti lai. Pakhat sinak ti zong ka chim tikah lungrualnak hi ka chim duhmi si tiah rak ka theihthiam piak te u law. Lungrualnak E cu Mirang cun unity khi ka chim duhmi si ko cu, uni one tinak mu. Unity hi cu forgiveness si ko. Kha. Pathumnak ah tunai zong i ka vun chim pah hrulhhralhmi khi si intro. Khrihfabu ah hin mihi tal hi mihi pathum um lo ahcun Khrihfabu hi a zeitin hmanh a ṭhang kho lo ti si. Ngaihthiamnak, lungrualnak, cun mission. Cu pathum um lo ahcun Khrihfabu hi caan sau zong a nung kho lo ti si. Ṭha ten ruat hmanh u. Number one nak khi ruat hmanh u, ngaihthiamnak timi khi. Zeicahdah Khrihfabu hi a ṭhancho khawh lo ti ahcun Khrihfabu tampi hi Khrihfabu chung i ummi hna pakhat le pakhat ngaihthiamnak lei ah an chambau ruangah a si. Zeiruang dah Khrihfabu hi rian pipa zong Bawipa nih a kan fialmi rian zong aa ṭuan khawh lo ti ahcun united kan si lo caah a si. Kan i ṭhenṭhek tuk. Unity um lo, pakhat kan simi kha kan rak philh lengmang i pakhat kan si lo tikah, kan i funtom lo tikah, kan i lungrual lo tikah rian pipa ṭuan khawh si lo. Pathumnak mission timi cu Khrihfabu a um hnawhchan hrimhrim kha vawlei Khrihfabu kan um hnawhchan hrimhrim a si caah um lo awk ṭha lomi si. Khrihfabu chungah um lo awk a ṭha lomi thil tampi lakah hi pathum te hi ka thim i mi hi pathum te hi pakhat hnu pakhat kan vun zoh hna lai. Pakhatnak cu ngaihthiamnak hi Khrihfabu chungah damnak um khawhnak hnga ding caah cun ngaihthiamnak um lo a ngah lo. Zeicah kan ti si ahcun Khrihfabu hi ṭha ten ruat hmanh u. Khrihfabu hi mi zei ka ti lai, mi aw mi nih fahnak rak pek mi lawngte ma cun kanmah zong midang fahnak a petu lawngte kan umnak si cu Khrihfabu hi mu. Mi nih fah khi fahnak a rak ingmi le fahnak a petu, fahnak ka ti tik khan a phunphun si kho mu. Khi bia ṭhalo zong si ko lai, thil ṭhalo zong si ko lai, i palh sualmi zong si ko lai. Minung hi pakhat le pakhat kanmah vialte zong hi Khrihfabu chung ummi hna hi fahnak a ingmi kan si. Kanmah cio lila zong hi fahnak a ingmi kan si lawng si loin midang fahnak a petu lawngte kan si. Ma cu vialte kan umnak si tikah hin pakhat le pakhat i ngaihthiam lo ahcun a dihmi si. Cacun Khrihfabu ah hin ngaihthiamnak kong hi tutan ah hin ka vun chimnak si. Ngaihthiamnak hi a zeitin hmanh in khi Mirang nih cun optional an ti. Optional a si lo. I khi duh a duh lo ah um haumi si. I ngaihthiam lo in zeitin hmanh Khrihfabu ah hmunkhat ah kan um ṭi kho lai lo ti hi ka chim duhmi si. Atu ah hin keimah zong nih nan lung kan fahtermi hna nan um kho men, ka thei lo. Keimah zong ka lung a ka fahtermi nan um hnga ma? Nan um lo tu tiang cu. I pakhat le pakhat hi a lung aa fahtermi zong kan um kho men. Fahnak aa pemi kan um kho men. I ngaihthiamnak um hmasa loin zeitin hmenh hmailei ah karhlan a ngah lo caah hin Khrihfabu in ngaihthiamnak hi number one pakhatnak ah a um hrimhrim hau. Khrihfabu cu zei an ti ti ahcun aw ngaihthiamnak timi cu Khrihfabu nih a dawpmi le a chuahmi thli bantuk si an ti. Khrihfabu nunnak thaw bantuk si ti si. Ngaihthiamnak um loin zeitin hmanh Khrihfabu a nung kho lo tinak si cu kha thli te kha Khrihfabu nih a dawp a chuahmi bantuk a si an ti. Makka thawngṭha dal hlei khat cang 20 le cang ngan cang 20 le cang ruk ah zeitindah ti tiah cun ka hin Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi te si. Ṭha ten ngai hmenh um hi kan rel tawnmi si ko. Thlacam in nan dir tikah a ti mu thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u a ti. Vancung nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaihthiam khawh ve hna nakhnga a ti. Khan dot a dong. Cun aa peh ṭhanmi cu midang kha an sualnak nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung a ummi nan Pa zong nih nan sualnak an ngaithiam ve hna lai lo a ti. Bawi Jesuh cawnpiaknak he a strict bak cu velchan kan ti nain mu Bawi Jesuh Khrih rat in hin khi Moses cawnpiaknak le Judah mi hna profet pawl le kha hlan i an pupa hna cawnpiaknak le nawl an rak zulhmi khanak in a har deuhmi tampi Jesuh Khrih nih a kan pek ve mi um cu. Mit ca mit ve hi ti hna khi foi ngai cu. Upa uk hna nih hin rak ka thong selaw a pasal ti va lehrulh ve tham cu a foi ngai cu nawlbia chan hi mu. Mit ca mit ve ha ca ha ve ka ha kiak la a ka thongmi va ṭhuat ve cu a foi deuhmi si. Vel chan i kan mit keklak a kan ṭhuami zong vun ngaihthiam tu khi dawh kha har deuhmi si cu khai chim duhmi cu vel chan hi a foi deuh ti pungsan zong khi a si ve dih lo kha ti lei in kan ruah si ahcun ka langhter duhmi cu zeidah si ti cun i ngaihthiamnak timi hi khi Bawi Jesuh Khrih hrim nih a rak kan cawnpiak i mi nan ngaihthiam hna lo ahcun ka pa zong nih an ngaithiam ve hna lai lo ti tiang in a rak chim hi ka lawng ah chim lo duhsah ten kan vun zoh lai biapit tuk caah hin ka hin a chimmi chung hin vun lak ka duhmi cu an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh a ti kha thlacammi nan dir tikah hin mi ngaihthiam hmasa lo te hna in thlacam nan dir awk si lo ti tluk dawk a si cu. Mi nan ngaihthiam hmasa hrimhrim hna lai. An cung i sorry, an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh ti Mirang cun anything against anyone zohhmanh zei paohpaoh a hmet ah a ngan ah a fak deuh a si ah a ding deuh a si ah mi cung i thinhunnak nan ngeihmi paohpaoh mi zong ah khan zei bantuk mi tiah cun anyone a mi zei paoh zei bantuk minung a si zongah Thinhunnak na ngeihmi zong kha anything a hmete si ah a nganpi a si ah zei bantuk i cuai na va thlaimi a si zong ah khan anything against anyone tiah mirang cun si khakha na ngaihthiam hmasa lai ti kha si. Cucu na ngaihthiam lo ahcun ka pa nih an ngaithiam ve hna lai lo a ti. Veilo minung pakhat nih zaangfahnak ten Mathai thawng ṭha dal nga cang 20 le cang thum in cang 20 le cang li nan vun ka rel piak ta lai. Mathai dal nga Caang 20 le caang thum le caang 20 le caang li te kha. Cucaah Pathian sinah nan laksawng cu biakṭheng cung i pekchanh nan zalh tikah khan nan unau pakhatkhat kha na cungah thinhunnak a ngei ti kha. Cucaah Pathian sinah nan laksawng cu biakṭheng cung i pekchanh nan zalh tikah khan nan unau pakhatkhat kha na cungah Thinhunnak a ngei ti na hun hngalh ahcun biakṭheng hmaiah cun na laksawng cu chia ta law khulrang khulrang in va kal law na unau he khan remnak va tuah. Cu hnuah cun ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu va pe. Kha kan vun theih dih ko si lo mei? Biakṭheng cungah laksawng pek dingah Pathian sinah pek naa timh hmenh ah khan a ti. Na cungah a thinhungmi nangmah zong an cungah na thinhung pakhat khat na unau chung an um sual si ahcun na laksawng kha pe rih hlah, chia ta law remnak va ser hmasa ti. Mah na remnak na ser hmasa hnu lawngah khan nan i ngaihthiam hmasa hnu lawngah khan kha laksawng kha pe law ti. Ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun mi he i ngaihthiam hmasa lo te hna in Pathian kan fuh lenmi zong hi ruah hau cu Khrihfa nih kan i ngaihthiam bak hau. Khrihfabu chungah pakhat le pakhat kan i ti sualnak um zongah kan i ngaihthiam hau. Zeicah? Kannih zong hi Pa nih ngaihthiam vemi kan si. Ngaihthiamnak ser loin Bawipa sinah kan va tuahmi te hna hmanh hi mehika Bawi Jesuh Khrih bia ning in cun mi ngaihthiam lo buin kan tuahmi thil te hna hmanh hi biakṭheng cungah tangka zeizat zong khi va chia u selaw zei bantuk zong khi va i thawi u selaw Pathian sin a phan taktak hnga ma ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Cucaah cun ngaihthiamnak timi hi Khrihfabu ah um lo a ngah bak lomi kan duh a duh lo ah i thim khawhmi a si lo. Kan i ngaihthiam hrimhrim a hau. Zeicah kanmah hrimhrim hi ngaihthiam vemi kan si. Cucu Bible in tahchunhnak pahnih thum kan zoh rih hmanh hna lai. Mathai thawngṭha dal 18 cang 20 le cang khat ah khan zei kong dah kan hmuh ti ahcun ngaihthiamnak a ngei lomi sal pa kong kan hmuh. Voikhat cu zeitindah a tuanbia aa thawk ti ahcun Peter kha Jesuh sinah a ra i ṭha tein ngai hmanh u, mah kong hi biapi tukmi si. Jesuh sinah khan ra i Peter nih zeiti ti ahcun Bawipa, ka unau pakhatkhat nih hin ka cungah sualnak an tuah tikah vui zeizat dah ka ngaihthiam hna lai tiah a ti. Mah khan Peter nih khan a vun peh chap. Jesuh nih a leh hlan ah khan vui sarih ma tiah Peter nih a ti. Khah maw vui sarih. Mi pakhatkhat ka unau pakhatkhat nih ka cung i sualnak an tuah tikah hin vui sarih ma ka ngaihthiam hna hnga, vui zeizat dah ka ngaihthiam hna lai ti. Peter nih mah bia hal tikah hin Peter nih aa ruah ning ahcun vel ngei ngai in ka hal tiah ruah cu. Vel ngei ngai khin a ruang cu Judah mi hna cawnpiaktu saya te nih chankhat hnu chankhat an i cawnpiak peng ning ah hin mi pakhat nih mi Laimi zong nih kan rak i lakmi sia kan ngakchiat lio ah a kan cawnpiakmi reng ah hin vui hnih ka ngaihthiam le vui thumnak cun cei lai timi hi Judah mi ta kan rak i cawnmi si rua. Judah mi cu zeitin dah si tiah cun Judah rabbi pawl nih hin mi pakhat hi a sualnak hi a tam bik vui thum na ngaihthiam hna lai ti si. Mu vui thum hi ngaihthiam i vui thum leng a vei mi kha cu tlok dih lak ṭhuat ding tiah pa pawl cun vui thum leng hi cu ngaihthiam ti lo ding ti kha si. Peter nih hin vui sarih ma a ti tikah hin a thinlung ah a ummi cu Judah mi hna nih sancheng an chiahmi vui thum timi khan a let khat a vun chap cu mah a let khat leng hmanh ah khan vui khat vun bet rih vui sarihnak tikcun Peter nih hin khuaruat vel ngei ngai in vui sarih ma tiah Bawi Jesuh Khrih hi a hal. Nain Jesuh nih a lehmi cu vui 70 vui sarih ti kha a tam tuk cang ti. Vui 70 kha vui sarih pasarih in vun karh law tam tuk cang tik cun rel cawk zong si lo na philh cang lai mah tik khan cun catlap hna in dah na tial ti lo ahcun vui 70 vui sarih Peter nih vel ngei ngai in khi vui sarih tiah aa titermi cu Jesuh nih si lo vui 70 vui sarih na ngaihthiam hna lai ti phundang in chim ahcun mu vui 70 vui sarih timi hi a tawinak bik in cun ri khiah ngei lo in na ngaihthiam zungzal hna lai tinak si cu. Ri a ngei lo. Judah mi hna nih vui thum te nih cawnpiakmi zong kha si lo. Peter nih vel ngei ngai in vui sarih tiang si ko seh timi zong kha si loin ri ngei loin na ngaihthiam hna lai a ti. Mah cucun dawkaw Jesuh nih zoh he bianabia a chimh hna i mah bianabia he ka lung a ka la taktakmi bianabia pakhat si Bawi Jesuh Khrih chimmi lakah Voikhat ah a ti, salpa pakhat nih a siangpahrang pa kha lei a bat a ti. A batmi cu zeidah si tiah cun tangka talent thong hra a ti. Mu talent ti mi khi talent thong hra a ti. Thong hra hi tam tam ve. Kha talent thong hra a ti i talent pakhat hi mah lio chan i talent pakhat hi one one talent hi zeitluk dah si ti si ahcun one talent lawng mu thong hra si loin one talent pakhat te ah khin minung pakhat i kum 15 kum 15 a income tluk si ti si kum 15 a ṭuanmi a tam tak e salpa nih mi hi a bawipa siangpahrang pa a batmi hi. Mah cucu thong 15 an i hlawh kum 15 an i hlawh tluk si cu talent pakhat ah mah cucu talent thong hra a bat ee ti. Mah cucu nihin tangka in kan tuak si ahcun tuak ulaw million dollar tam tuk si. A sullam cu salpa nih hin a bawipa a cham dingmi hi zeitik hmanh ah a cham khawh ding si lo a fiang. Million dollar tam tuk a si. Mah cu siangpahrang pa nih cun zeitindah ti ti ahcun salpa cu a auh i rak ka cham ti a cham khawh lo caah zeitin a ti. Amah he a nupi he a fale he a ngeihmi thil vialte he leiba chamnak dingah sar a zuar si hna seh a ti. Bawipa ka ngeih rih lo caah zaangfahnak ten kan cham kho rih lo. Rak ka zaangfah ko sawh tiah a khuk aa bil i a nawl a ti. Mah tikah siangpahrang pa nih zeitindah ti tiah cun ee ti si ahcun a ti i siangpahrang pa nih khan a leiba cu a ngaihthiam i a kalter ee a ti. Mah cu tluk a tammi cu mu. Talent thong hra a batmi pa cu a kalter i mah cu salpa nih cun zeidah rak ngeih ve hoi tiah cun a sal hawipa nih khan tangka rak bat mi um ve mu. Mah nih cun zei zeizat dah bat ve tiah cun a sal hawi nih khan denari an ti mah cu cu Kha mi hi an tangka min si. Mah nih hin denari zakhat a bat ee ti ka hin Jesuh nih a chimmi ah hin denari zakhat ti denari pakhat cu zeidah si tiah cun mi pakhat i nikhat an i hlawh si ko tam tuk lo theithiam ma khi thong tlawmpal hei ta ko si hei cham khawh tuk ding te nawn te khi si denari zakhat a batmi a salpa kha a sal hawipa kha a va kal le a dawh i a or in a dih i na ka batmi rak ka chamh denari zakhat na ka batmi rak ka chamh ka herh tiah a or preng in a dih i a cawh e ti. Ma cu a sal hawipa nih cun a zaangfahnak ten ka ngei rih lo i rak ka zaangfah ko sawh tiah a nawl chih nain ma cu salpa nih cun a ngaithiam kho lo i thong ah thlak e ti. Jesuh nih timi cu cu kong cu siangpahrang pa nih khan hi pa a ngaithiamtu pa hi leiba ngeimi a ngaithiamtu pa siangpahrang pa nih khan cu kong cu a theih tikah a thinhung tuk i makha pa a ngaihthiammi pa kha a auh ṭhan i zeitindah ti tiah cun salbun lo zaangfah na ka hal ruangah na leiba vialte kan ngaihthiam a si lo mei? Na cungah zaangfahnak ka ngeih bantukin na sal hawi cungah zaangfahnak na ngeih a si lo maw? tiah a ti. Hi pa hi tiah a leiba a cham khawh hlan lo thong ah um seh ti thong ah thlakter hna a ti. Jesuh nih a chimmi cu zeidah si a peh cu nannih zong nan u nan nau kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun cu bantuk vancung khua i cu bantuk cun vancung khua i a ummi ka pa nih an tuah ve hna lai a ti. Mah a salpa a ngaihthiammi pa a tuah bantuk khan mihi bianabia hi a sawsawh salo cu Bawi Jesuh Khrih nih nangmah le keimah sual leiba cham cawk lo Pathian sin i kan ngeihmi kan sual leiba kan cham khawh lo dingmi Jesuh Khrih chungah Pathian nih a kan ngaihthiamnak hmanthlak si cu. Zeitik hmanh a ṭuan len i selaw million dollar ma kha zat kha kan cham khawh dingmi um lo mah siangpahrang pa kha. Natein Bawipa kan cham kho lai lo rak ka ngaithiam rak ka zaangfah ko sawh tiah kan ti. Jesuh Khrih thawngin Pathian nih kan sualnak vialte a kan ngaihthiam i a kan thlah miluat a kan cang. Cu lio ah kan nih nih kan i thawh riangmang i kanmah bantukin a sual ve mi pa minu kha kan ngaithiam kho ti hna lo. Ma cu cu hmanthlak cu si cu. Cu cucaah cun Bawi Jesuh nih timi cu kha bantukin nan si ve sual a si ahcun ka pa nih hi pa a sal, salpa a ngaihthiammi pa a tuah bantuk khan an tuah ve hna lai a ti. Hihi tlerhnak bia si lo mu. A biapi tukmi si. Khrihfa thawngṭha lakah hin ka nunnak ah sullam a ngei bikmi cu tu vui thumnak ka chim si lai. Ngaihthiamnak hi si. Mino Bible study lio zongah ka chim bal, hika zongah ka chim bal ti ka ruah. Zei nih dah ka nupi hi a ka ngaihthiamter khawh bik tiah cun zeidang si bal lo. Pathian nih a ka ngaihthiamnak kong ka ruah ruangah si peng. Mi ka nunnak hin fahnak a rak ka petu minung zong hin um ve lengmang ko nain zei ruang ah dah nizan ah ka chim kha ka upa nih zeitluk in dah fahnak a rak ka pek i thlacam ka thiam hmasa bik ah ka thlacam mi cu a thihnak hnga bak si kha zeidang cam loin a thihnak hnga bak si ko ka u thihnak hnga Pathian zaangfahnak ten ka upa thihnak hnga tiah thla ka cam. Zei nih dah ka nunnak ah mah bantuk kha ka nunnak ka upat hnu pi zongah a um mi an um. Nan nihin ni ah hin Pathian nih hin ka thinlung hi ka dap sehlaw chambaunak cu um men lai nain mah kong ah Keimah kaa tuak ning ahcun ka ngaihthiam bak ko hna ee. Ma cucu ka ngaihthiam khawh hna nak cu zeidang ruang a si lo pakhat hmenh. Pathian cung i ka sualnak vialte ka ruah i Pathian nih Jesuh Khrih thawngin a ka ngaihthiammi ka ruah ruang a si. Ziah keimah hoi ah nih mah tluk Pathian hmenh nih ka sualnak hi tluk keimah a ka ngaihthiammi cu keimah hoi ah nih hin mi ngaithiam kho lo ding ma ka si ti ka ruah tikah khin cu nih cun khi ngaihthiam khawhnak a ka pek. Mah cucu a sining taktak si. Nan hmaika crusade si ca kaa chimtermi si lo ka chim lengmang mi si. A tak ka nunnak zong ah ummi si. Bawi Jesuh Khrih hrimhrim nih pei a hmanthlak a kan hmuhsak cang cu. Pathian cung i kan sual leiba nih dah cham khawh lai si lo ma? A cham kho ding pakhat hmanh kan um lo. Cu lio ah Jesuh Khrih in a kan ngaihthiammi hi zeicahdah kannih hna nih hin Khrihfabu chung i ummi a sual ciomi, a ṭha lo ciomi pakhat le pakhat kan sualnak kan i ngaihthiam lo sual si ahcun a ngaithiam lomi nan um ka tinak si lo maw ka thei lo. Nang kan um sual a si ahcun Ziah nangmah nih mi a ngaithiam lo dingah nangmah cu zei mi zeidah na si? Keimah hi mi a ngaithiam lo dingah Peter Hrang Lian Thang hi mi zeidah ka si? Mi zeihmanh ka si lo cu mi a ngaithiam ding kan si ti hi ka hin thazaang pek kan duhmi hna a si. Efesa dal li caang 30 le caang khat in caang 30 le caang hnih zongah khan Paul nih ngaihthiamnak kong tihin a kan chimh ve. Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti si ve ko cu kha. Bawi Jesuh Khrih chan a dih hnu in Paul nih Khrihfa thawngṭha Jentail mi hna sinah aupi cu zongah a chimmi cu Khrihfabu Efesa Khrihfabu sinah chimmi cu Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u a ti. Ka hin a chimmi cu rih in Lungthli in i uamnak le kha i uamnak pawl nih a chimmi mu. Lungthli in i uamnak le thinhungnak, thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u a ti. I hua ti hlah u. I vawlpam ti hlah u. Huatnak lungthin ngei ti hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u a ti. Khrih thawngin Pathian nih an ngaihthiam hna bantuk pakhat le pakhat i ngaithiam u a ti. Ka hin zoh hmanh Paul nih standard ah i zohchunh ding ah a chiahmi hi vawlei ngaihthiamnak zong si lo cu. A dangdang ngaihthiamnak zong si lo. Pathian nih an ngaihthiam hna bantuk in ti lengmang kha si. Bawi Jesuh bia zong ma kha si. Pathian nih an ngaihthiam hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i ngaihthiam awk si. Ngaihthiam an in hal hna ahcun va ngaithiam hna u ti si ma? Si ma? Si hlah. An i ngaichih ahcun a ti ma? Khi mu condition a chiahmi kha Bawi Jesuh zong nih Paul zong nih condition a chiahmi hi ngaihthiam an in hal hna ahcun ti zong si lo. An i ngaichih ahcun ti zong si lo. Ngaihthiam an i tlak tiah na ruah ahcun ti zong si lo. Pathian nih an ngaihthiam hna bantukin nan ngaihthiam hna awk a si a ti. Pathian nih cun zeitindah kan ngaihthiam? Kan sual ko bu ah a kan ngaihthiam cu. Si ko lo ma? Kan hei ṭhat cang ruangah khin si lo cu. Kan sual ko bu ah a kan ngaihthiam. Nangmah nih ngaihthiam hal awk hmanh na hngalh hlan ah an ngaihthiam cu. Bawipa ka sual tuk hi ka ngaithiam ko ti ngaihthiam hal awk hmanh in na thinlung thlehbauhnak na ngeih hlan ah khan Pathian nih an rak ngaihthiam. Na nunzia zong naa thlen hlan pi ah khan Pathian nih an rak ngaihthiam. Naa thlen hmasa ruangah an ngaihthiam mi si lo. Nangmah nih man pek lo tein le tling khitkhet tein le zungzal ca in Bawi Jesuh Pathian nih hin Bawi Jesuh Khrih chungah an ngaihthiam. Cu ve bantuk cun nannih zong hi mi nih nan cung i an sual tikah an palh tikah ṭhatlonak an tuah tikah Pathian nih an ngaihthiam hna bantuk te khan nan ngaihthiam hna lai a ti. An i ngaichih a hngak ding kan si lo. A taktak ahcun mu rak nawlpat zong a hngak ding kan si lo. Ka nun chungah fahnak a ka petu hi a ka nawlmi pakhat hmanh um bal lo. Ka lungfim hnu zongah ka upa zong he ka lungfim hnu ah tangriat ka kai lio ah ngakṭah sian ah ka um rih i ka rak leng i ka rak timi cu ka rak chimh mah a thihnak hnga thla ka campiaknak kong kha ka u na ka ngakchiat lio nak na rak ka tuah to dan kha cu na luan bak ka ti mah lio hmanh cun ka thin hung pah rih ka theih mah lio ah khan cun ka tlangval cang amah nang ka ṭhawng deuh cang cu tangriat ka kai cun Mah lio kha cu na thihnak ding bak zong thla ka cam ti zong ka rak ti nain kei zong ka upa nih rak ka velh tuk ve ko a ka ti amah tu thinhung nik va ngaihthiam dara ka hal lai tiah. Mah cucu ka upa deuh nih khan a rak velh tuk ve rua kha. Ka hei chim duhnak cu ngaihthiam a ka halmi an um bal ve hlei lo. Mah hihi Pathian nih a kan ngaihthiam ning dan cu si. An i ngaichih ruang zong a si lo, a kan nawl ruang zong si lo, an nun le an ziaza an thlen cang ruang zong a si lo. An i tlak ruang zong a si lo. Nain Bawi Pathian nih ngaihthiam vemi kan si ruang tu ah hin kannih nih kan u kan nau Khrihfabu chungah khat le khat kan i ngaihthiam awk si ti hi ka hin Paul nih a kan chimhmi cu si. Kolos dal thum cang hlei thumnak zongah kha bantuk ṭhiamṭhiam khan hitin a chim. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u a ti ko cu kha. A bia denh lengmang condition hi a chiah lengmang mi kha zei ruang cu ruang cutin an nawl ahcun na cu zat si ahcun ti pawl pakhat hmanh um bal lo. Paul cawnpiaknak zong ah hin zei dah si ti ahcun Bawipa nih an ngaihthiam hna bantuk in ti peng kha si. A ri chiahmi kha. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u a ti. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u a ti. Lungsi lonak nan i ngeih tikah a ti. Khrihfabu hin pakhat le pakhat hi kan lung kan i si peng lai tinak si lo cu. Thil pakhat khat te hi pakhat le pakhat hi minung kan si ka biahram ah ka denh cang kha Khrihfabu chung ummi hna hi a dam lomi si lo mei mi zong nih fahnak rak pekmi kanmah lila zong nih midang kha fahnak kan pe hna cu bantuk lawng te ummi kan si caah hin i ngaihthiamnak hi um lo a ngah lomi a si kan timi kha si. Ngaihthiam timi hi aw ngaihthiamnak timi cu a cangmi thil a thei lomi bantukin i umter khi a si lo. Zeihmanh a poi lo bantukin i umter i khi va i lonhter zong khi si lo kha cu i titer cu ngaihthiam si lo cu. A cang taktak ko, a cangmi kha a cang taktak ko i a fah zong a fak taktak ko i lung zong a fak bak ko i zeipaoh thluak zong a fak bak ko. Asinain ngaihthiam timi cu khakha va dih va donghter kha si. Khrihfabu chungah hin a herhmi ngaihthiamnak phunthum vun chim ta ka duh. Phunkhatnak cu zeidah si ti ahcun chungtel pakhat le pakhat karlak ngaihthiamnak hi si. Chungtel pakhat le pakhat he fahnak aa pe lengmang mi cio kha kan si kho i chungkhat si zongah unau si zongah cun member Khrihfabu ah hin mi hi pakhat le pakhat fahnak kan i ngaihthiam lo a si ahcun mi hi a poi taktak. Pakhat nih bia fak ngai hna in an hei timi um ko lai cu tu ah hin pakhat nih na kong hna a si lo ning pin a chimmi um ko lai cu mu zei mu caan ah khin minung khi ma cun a dang pakhat nih zei si an kamhmi zong aa let ṭhan kho men ko cu a biakam zong let ko lai na lungfahnak ding ah hin a ruang tam tuk mi nih an in ti khawh dingmi hi mu mi sinin na tonmi hi pakhat nih bawmh na herh tuk lio ah thei lo bantukin a umter ko lai cu. Pastor te zong kan si kho men cu kan i theih lo karah biapi tuk in nan rak chiahmi thil hna kha kan nih nih kan rak thei ti lo i nan sin rak um ding te sinain kan hei um khawh lomi hna zong um kho. Tutu cu member pakhat le pakhat kong si caah pastor kong cu vun nok rih duh hlah ning. Pakhat le pakhat nan biakam nan i tlinh lomi le nan i hlam caan ah nan i ton khawh lonak le nan i ṭhutpi khawh lonak le nan i lawmhpi khawh lonak le nan i ngaihchiatpi khawh lonak le lungfahnak zong maw nan i pekmi maw, bia in nan i ti sualmi maw, nan i al sualmi maw, uammi te maw phunphun nan ngei kho ko. Hi pawl hi mibu kan umnak poah ah um tawnmi a si. A fak ngaingaimi lawng te an si dih ko ti hi pakhatnak ah chim ka duh. Nain a biapi bikmi biahalnak cu zeidah si ti ahcun nihin ah hin tunai ah kan rel bantukin ka ngaithiam maw ti lengmang hi si ko. Ka ngaithiam cang maw? Ka thinlung chungah hin huatmi le ralmi thilrit bantukin virus bantukin ka nunnak ah hnulei ah a ka hnuktu um maw? Kan i hal bak ding si. Ka ngaihthiam lomi vawlei cungah minung pakhat tal an um sual maw ti hi kanmah cio ten i hal hna usih. Ho sin hmanh zong a chim zong hau lo. Pathian sinah ṭha ten Pathian hmai ah kanmah le kanmah i hal hna usih. Na philh cang maw ka ti lo maw kei cu? Na philh cang maw? Mah na fahnak kha na philh cang maw ka ti lo. Zeihmanh a cang lo bantukin na umter kho maw? Pasal man a si lo, nusal man a si lo ti zong ka ti lo. Macun mah nu mah pa kha khi zei ka ti lai, na zum ṭhan kho ti hna lai maw ti bantuk biahalnak zong ka duh lo. Kei ka biahalnak cu zei lawng dah si tiah cun na ngaithiam cang maw ti lawng si. Na ngaithiam cang hna maw? Ngaihthiam timi cu zei he dah aa lawh tiah cun Baibal nih a kan chimh ning ah hin mi pakhat nih lei mi pakhat leiba tampi na bat ti tunai kan chim bantuk khan kha leiba lei na batmi pa minu nih na leiba vialte kha cham hau ti lo kan ngaihthiam cang Kha leiba kong i lungrethei tuk in um lengmang mi kha kan ngaihthiam dih cang pek hau ti lo. Inn ah dai ten va ṭin law lungdai hnangam ten serem ten va um cang. Hmailei zongah zeitik hmanh ah kan cawh ti lai lo i mah leiba kong ah zei si phundang zong in kan hmuh hlei lai lo i lehrulhnak lam zong ka kawl fawn lai lo i kan hua in kan rem lo hlei lai lo. Serem ten kan ngaihthiam na leiba hi ka bat lo ti ruat cang kan ngaihthiam dih cang na ka cham ti ka ruah timi khi ngaihthiam timi cu si. Lei bat lo bia zong si lo, leiba philh dih bia zong si lo, a thuak hmaan ko mi nih philh si lo, makha letṭoih ah si hnga lo mi kha chim ka duh lem lo. Nain khakha leiba a um ko bu bak khan kan ngaihthiam dih cang hi leiba hi nangmah nih pek zong hau ti lo i hi na pek lo ruangah keimah zong nih kan cawh ti lai lo i hmailei zongah hnahnawhnak kan pe ti lai lo timi hi ngaihthiam kan timi sullam a fiantertu cu a si. Zuamcawh kan duhmi hna cu Khrihfabu chungah na ngaihthiam khawh lomi an um sual maw? Zeitik ah dah ngaihthiam na timh hna nihin na ngaihthiam na timh hna lo si ahcun zeitik cen khi dah na hngah lai i na ri khi zeitik dah si? Zei khi dah ri standard ah na chiahmi, condition ah na chiahmi khi zei khi dah si? Mah kha zei mah a phak tik ah khan ma na ngaihthiam lai? Bawi Shuh le Paul nih cun Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin timi kha condition ah chiahmi cu si. A zei dangdang aa ngaihchih tik le an nawl tik le zeitik kha si loin. Mah cucu pakhatnak ah member dihlak zei kan ti hnga pakhat le pakhat fahnak nan i pekmi um sual zongah kei hna cu ka phanhnak hi a sau lo tuk i kan thei dih hna lo sia sia cung le sia cung nih cun nin theih deuh hna lai keimah nakin. Pakhat le pakhat hna Khrihfabu chungah lungdam lonak nan ngeih sual si ahcun Bawipa nih a kan ngaihthiam bantukin aa ngaithiam ve ding dah kaw kan si. Nihin ah kan i ngaihthiam lo ah zeitik tiang khi dah kan hngah lai timi hi nihin ah hal kan duhmi hna a si. Pahnihnak ah hruaitu hna cungah ngaihthiamnak tu Pastor nih maw, Khrihfa upa pakhatkhat nih maw, department hruaitu pakhatkhat nih maw, khi nan lungfak lakin maw, khi nan rem lomi bia zong maw, khi nan duh lomi zong pakhatkhat kan tuah in kan chim sual khawh. Cucu caan, caan tampi cun timh ciammam zong si lai ti ka ruat lo. Zeidik bia kan i ven manh lo ruangah khan thil a cangmi zong kha um kho. Kan ruah lopi zong khan a biapi tuk kan rak ruahmi zong kha biapi lo ngai in kan rak ruah ruang zongah khan a rak um kho. Tahchunhnak ah ka sinin thil pakhatkhat nan i ruahchan nain ka tuah lomi tampi lai cu tuhin kei hna cu ka chim kha chambau mi lak zongah chambau bik khunmi ka si. Ka ṭhandan zong nih pe lo. Ka unau vialte nih hin an ka huat dih cu keimah he nan thei lai lo. A ruang cu ahohmanh ka theih hna lo tik khan MDiv ka dih i nai zong tu zong ka theih lo ka ni le min zong ni pathum ka ngeih zong dakaw MDiv ka dih tiang ka theih lo cu. Jem pa a nu hna khi ka ni si khi ka rak thei lo cu ka hei hmuh bal nan mu. Ka pa nih far pathum a ngeih i Faro na ni pathum ka ngei ti hmanh ka thei lo MDiv ka dih tiang ah. Mah tikah tu hin ka chung le nih ka sin in cucun an i ruahchan mi hi a tam taktak cu nan kei nih ka ngakchiat ting keimah ten um pengmi ka siau hmanh ka theih hna lo tik khan an nih chungkhar he nuam pin um pengmi an si tik khan an lung ka tlinh kho hna lo. Zeitik hmanh ah hmailei zong ka tlinh kho bal hna lai lo. Makhan i khan zeidah hnorsuan tiah cun ka chungkhat hmanh makha si ahcun nan nih chinchin cu ka hlat tuk cang. Ka hi chim duhnak cu ka chambaunak kha minung pehtlaihnak ah khan ngakṭah sianginn um kan timi cu maw nan thei lo kum 14 um timi cu inn pakhat chungah unau si lomi pipi kha unau nan si i daw tiah a kan khumh i maticun rawl a kan pek sian a kan kaiter a kan cawnpiak i maticun ṭhan si ko i chungkhat um lo inn le lo um lo zeihmanh um lo maka cun ka vawlei cu ma cu lawng cu si mah tikah ka thluak zong nih mi tluk lo i ka lung zong nih hawi a ban lo i mi theih zong ka thei kho lo i mi hngalh zong ka hngal kho lo mi hmuh zong ka hmu kho lo mah cu bantuk hrawnghrang ka si tikah hin Khrihfabu ah hin sia cung zong chambaunak tampi ngei lai sia a cung zong chambaunak tampi ngei lai keimah zong chambaunak tampi ka ngei lai i kei chinchin cu chambaumi lakah kha bantuk kong ah khan nan herhnak zong ka theih lomi a tam khun lai tikah hin pastor te kan pathum aiawh zong in siseh Khrihfabu upa vialte aiawh zong in siseh nan lung kan in fahter sual hna le kan in ngaihchiatter sual hna si ahcun hika hmun in rak kan ngaithiam u. Nan caah khi a ṭha lomi lungput kan ngei lo ti kha ka hin nawl le zaangfah hal kan duhmi hna si. Ka siaherh bikmi cu hi si ko. Kan chambau tuk tikah hin Cheukhat cu kan cung i nan lungfahnak hi Khrihfabu chung hin nan i uam zungzal sual lai ma kha nanmah ca thilrit ah cang sual lai ti khi ka phang kanmah zeiti na kan hmuh khi si lo. Thawngṭha kan chim zongah bia kan chim zongah mi cing i kan i pehtlaihnak si zongah khi nanmah thlarau nunnak ah hnahnok bantuk ah khin nan canter sual lai ti khi pastor te nih kan phan ngaimi khi si. Mah bantuk a si caah hin khika i ka langhter pengmi khi kan cung ah lungfahnak nan ngeihmi pakhat khat um sual i nan i uam sual a si ahcun Khrihfabu hmai ah kan kal kho lai lo. Minung hi ṭhithruainak zong ah hin ruahnak a lo kho lo i lung i fahter kho ngai si cu i theih lo karah ruahnak a khah lo ruang hna mu. Mah ruang hin pastor te cung hna le Khrihfa upa le chairman te cung hna khi zei ka ti lai lungthurnak an ngeih sual si ahcun zei kan ti hnga? Khrihfabu ah mati khan chiah ngah lo khi tilo cun kan thu dih lai. Mah ca cun zeidah kan tuah khawh ti ahcun pastor te he zeitluk kan chambau zongah hin nan caah thil ṭhalo a ruatmi kan si lo caah khan a chawnh zong rak kan chawn u law nan i cenat lonak um zong hin bia rak kan ruah u law khi kanmah zong nih ṭha tein bia kan i ruah hna lai i khi kha a thumi kha kan hlonh hna lai. Mati kan tuah lo ahcun Khrihfabu zeitin hmanh a dammi Khrihfabu a nungmi a ṭhawngmi hmailei ah Pathian nih a kan duhpiakmi a phan khomi kan si lai lo ti hi ka hin vun chim ka duh. Cucaah cun hruaitu vialte cungah lung, lungsi lonak nan ngeih si ahcun thup loin rak kan chawn u, rak kan ti u. A kan timi zong nan um pah i mikhi caan caan ah capo in kan i ceih tawn hna nan pastor te cu kan i lawm ngai mi khi donghnak cun eh an stress mi kan cungah an kan ti chih pah bia si ti fak deuh kan in leh hna hmanh khin kan lung khi ṭha pah ṭhan ve lo. Mah ca khan zei kan ti hnga hruaitu cungah ngaihthiamnak ngeih zong hi a biapi tuk ti hi pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu si. Efesa dal li 26 in 27 ah hin zeitin a ti ti ahcun Paul nih na thinhunnak kha ni tlakpi hlah a ti. Khuachia nih caan khuachia kha caan ṭha pe hlah a ti. Kan thinhunnak ni kan tlakpi tikah hin kha ni tlakpi timi cu kan thinhunmi kha phisin colh loin nu le va zong khi nan i sik i bia nan i alak hin phisin colh lo khin khatlei khatlei nan hoih i zan khuadei ni nan tlakpi i mah khi ṭha lo cu nan fale he nan i sikmi zong khi nan i rem ta hrimhrim hau khi nan i hngilh hlan ah mu ni tlakpi cu a ruang cu khuachia nih caan ṭha rak lak ti si mah kha na nupi he nan sin pit lo tuk lio hna nungak hna nih biatak tuk in nin helh ahcun kha lo tlau si cang cu si lo mei khuachia nih caan ṭha rak lak cu capo a lo nan mi vawlei cungah thil tampi cang cu na va hna he nan sin pit lo tuk mi pi piahtana phisin lo in na um peng i company na ṭuannak hna Mexican pa hna nih an helh pah lengmang ahcun a lam tam tuk cu. Kan thinhunnak ni kan tlakpi paohpaoh ah hin khuachia nih caan ṭha rak lak. Siakip nih a ka zoh dan hi ka celh lo eh. Kan thinhunnak hi ni kan tlakpi si ahcun khuachia nih caan ṭha rak lak. Na lung chungin naa uammi lungfahnak te kha Paul nih khakha bantuk kha uammi ngei hlah u a ti. Mah kha na ngaih a si ahcun na thinlung chungah khan a seih mirang in cun poison bantuk khan sivai bantuk khan na chungah a tang i a hnu ahcun mah kha nih khan i pheunak le i ṭhencheunak te hna hringtu ah a cang. Kha bantuk nih khan i ṭhithruainak thazaang zong a derter i bu rianṭuannak a hrawk khotu ah a can caah hin na lung chungin naa uammi um sual si ahcun mah kha na hloh bak hau. Khakha Satan caan ṭha pek timi cu si cu khuachia nih caan ṭha rak lak i dakaw mah khakha a kar a kar a kar i khi thutnak le mannak le rawhnak le ṭhencheunak a chuahmi hi a si ti hi ka hin vun langhter ka duh zoh ta hmanh u mah te hi. Ti thiang te hrai khat chungah khin A seihdor khat te ka thlak lai i a lang lai lo nan na ding ngam hlei lai ma? A seihdor khat te khi taktak ahcun ti thiang chungah tlak ah khin a effect taktak cu a chuahpimi cu zeidah si ti ahcun a dihlak pi khin a thurmi a canter ko. Khi ti a thiang bakmi te chungah khin Vawlei dip, vawlei mu khat te khi kan thlak zongah kan va hmuh lo ahcun phundang kan va hmuh cun a thur ko si lo mei. Zeitluk mah ca khan Khrihfabu chungah hin ka langhter duhmi cu zeidah si ti ahcun hruaitu hna cung i zei ka ti lai i uammi bitterness mu khi. khi lungfahnak bantuk maw thil pakhat khat kan thuh kan nawhmi an cung i kan i cenat lonak kan i uammi a si ahcun mi khi thlalang hrai chung i thlakmi a seih bantuk te khi si. Khi nih khin zeizong vialte dan horsuan ti ahcun kan thinphan bikmi ka timi kha zei dah si ti ahcun a hme te a lo nan a poi lo na ti nan keimah ten thlacamnak in kaa nalh lai na ti nan a donghnak ah na phisin khawh lo tikah zeidah a hnorsuan cang ti ahcun biakinn na rat i Pathian na biaknak hmanh a hnorsuan khawh cu hruaitu cung in na lungtlin lonak ruangah mu na thlacam nun zong a hnorsuan dih khawh cu zeitindah mi ngaihthiam hmasa loin Pathian hmai ah laksawng kha biakṭheng cungah na rak chuahpi va nawl hmasa ti kha tunai Bawi Suh nih a chimmi kan relmi ah khan tunai hlan deuh kan relmi ah khan nan i pehtlaihnak kha cu chim hau ti lo a hnorsuan dih cang. Pathian he pehtlaihnak zong relationships mu Pathian he pehtlaihnak zong a hnorsuan i na minung hawi na hruaitu he pehtlaihnak zong a hnorsuan dih cang. Mah tikah cun zeidah hnorsuan? Minung vawlei caan tawite kan nun chungah a biapi tukmi lawmhnak saloma joy cu lawmhnak peace daihnak pi kha kha te nih khan a hnorsuan tikah hin a phu ma phu lo ma cu cu poison pi cu ma na din peng ko lai si lo ma poison cu ma ma cu poison cu ma na din peng ko lai a phu ma phu hlah mah nak sa cun ngaithiam law nunnak cu a thim ding kan si lo maw si lo ma mihrut kan si lo pi a seih cu zia kan din lai thihnak nak cun nunnak aa thim dingmi kan si ti hi hika hmun hin thazaang pek kan duhmi hna si. Pathumnak ah ngaihthiamnak phunthum nak cu mah le mah i ngaihthiam a si. A biapi taktak mah le mah i ngaihthiam. Hi cu pumpak kan chunglei sining si. Mi cheukhat ca cun mi hi mah le mah i ngaihthiam ti ko hi a har bikmi si. Tahchunhnak ah sualnak na tuah, ningzak thil na tuah, naa ngaichih, Pathian sin ah ngaihthiam na hal, Pathian nih a ka ngaihthiam ti na hngalh si lo mei? Na tuahmi vialte thil ṭhalo vialte kha pakhat hnu pakhat na ruat zan ṭim hna, mah nih khan an hloh i thla hna na cam i Pathian nih a ka ngaihthiam tiah na lung in kinen na theih. Nain nangmah le nangmah naa ngaithiam lo. Na lung chungin na mitthlam ah na kherh ṭhan lengmang. Pathian nih an ngaihthiam nain nangmah le nangmah dan naa tet ṭhan lengmang. Pathian nih kan ngaihthiam cang, bia kan ceih ti lai lo, dan kan tat ti lai lo tiah an ti cang komi kha nangmah nih na ruah i ai kei cu na ti, kei cu ka sual tuk caah Pathian zong nih a ka hmang duh lai lo ti bantuk mah le mah lunghrinnak hna chuak. Kei cu zeihmanh ka si lo timi ruahnak te hna a chuak. Kei cu khi pa tluk zong khin ka ngakchiat ten ṭhami ka si reng lo i ti hna chuak. Ka tlanval lio zongah kei cu khi pa tluk khin aa pumpemi le felmi ka si lo i ti te hna a chuak si lo mei. Ka nungak lio te zong in Pathian dawtnak theimi ka si lo i mah le mah thachiatnak lawng te Pathian nih a kan ngaihthiam cang komi nan sualnak a thiang cang tiah a kan ti cang komi a kan ngaihthiam cang komi kha mi tampi cu kanmah le kanmah kha kan i ngaithiam kho lo i a thar in kan phawh ṭhan lengmang kan phawh ṭhan lengmang i kanmah le kanmah Bawipa rian ṭuan ding zongah kan i lunghrinh biakinn ah aa pumpe ding zongah kan i lunghrinh thlacam ding zongah kei ka thlacamnak cu Pathian nih a ngai lai lo hi ti phun te hna a chuak thil phunphun dawn khan tu a chuak i ma cucu Pathian aa lawm hnga ma lawm lo ti ahcun Pathian aa lawm lai lo ti hi chimh kan duhmi hna si. Pathian aa lawm lai lo. Zeicaah? Bawipa nih a tuahmi pei nangmah nih na al a si cu. Nangmah le nangmah naa ngaihthiam lomi zong hi i ngaithiam cang ti hi thazaang pek kan duhmi cu si. Pathian nih cun zeitindah ti kan ngaihthiam an ti nang nih naa thawh i kaa tlak lo na ti khuazei maw kaa toidor hi ti phun in Na duh lo ma ngaihthiam ti le duh fawn. Kan ngaihthiam ti Pathian nih an ti i nang nih kaa tlak lo na ti. Naa tlak khe lo cu si lo ma. Naa tlak lo bu te khan an ngaihthiam mi kha si. Na tlak ruangah an ngaihthiam mi si lo i naa tlak lo bu te khan an ngaihthiam i cucu vel kan timi cu si fom cu. Ngaihthiam forgive forgiveness timi biafang rareng hrim hi vel timi he an biafang ratnak aa khatmi si cu i tlak ruang le hlawhmi kha si lo i cucu cu a lak ten Pathian nih a kan pekmi si. Cu nih cun Paul ka hin hi Salm Salm number 103 12nak ah khan ti hin ti cu hi Pathian nih timi cu nichuah lei le nitlak lei an i hlat tluk in na sualnak cu kan hnawhpiak cang a ti Salm caṭialtu nih Pathian nih kan sualnak Jesuh Khrih a kan hlawh a kan hnawhpiaknak kha ka hin a rak chim cang. Nang nih naa thawh i ma cucu dawkaw mah ka sualnak nih khan a ka ṭawn ṭemṭawn peng rih ko ee na ti. Zeitik cen dah naa ṭemṭawn ter peng lai? Si lo mei? Na sualnak vialte nizan i kan chimmi kan ruahmi vialte kha Makha na sualnak vialte naa ṭemṭawn termi tham cu zeidah si tiah cun nizan tihni i kan chimmi na feeling a si. Si lo mei? Na sualnak kong na ruah ṭhan lengmangmi, naa ṭemṭawnter lengmangmi hi a taktak a si ahcun na feeling sawsawh a si, biatak a si lo, a tak a si lo. Si ko lo mei? A tak cu zeidah si? Pathian nih Khrih ah a kan ngaihthiam dih cikcek cang timi dawk a si cu. Si lo mei? Ka sualnak hi aw kei cu zeihmanh ka si lo ai Pathian ngaihthiamnak zong ka kai lo ti na phawh ṭhan lengmang mi sual phuhrung in na um lengmang i Bawipa ca zong a lung awṭawm hrawnghrang in naa pek lengmang mi sual phuhrunnak in na ngaih lengmang mi na nun na hnulei na kehleng an phelh lengmang mi kha taktak ahcun na feeling a si. Feeling hi bochan awk a tlak lo, hngatchan awk a tlak lo kan ti peng hna kha. Feeling hi positive feeling timi a ṭha lei feeling zong um i a ṭha lo lei feeling zong um. A ṭha lei si pek, a ṭha lo lei si pek ah feeling hi bochan awk a tlak lo. Zeitu dah kan i bochan lai ti ahcun biatak a simi tu kha kan i bochan lai. Jesuh Khrih ah na sualnak vialte kha vailam ah khenh chih dih a si cang. Sualnak le thihnak Pathian nih an teipiak dih cang. I phuhrung len in le sualnak nih a ka ṭem tawn ti mah le mah i ngaithiam loin na ummi zong kha a taktak si ahcun Bawipa aa lawm lo. Zeicaah Rom dal riat cang khatnak ah dawkaw hi Paul nih tihin ti cu Khrih Jesuh chungah a um cangmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo a ti cu. There is no condemnation a ti cu. Sual phawtnak um ti lo a ti. Khrih Jesuh chung i um cangmi hna cun zeitluk i mithat lainawng pa, mi tlaihhrem a hmangmi pa zong kha, nupa sualnak phunphun rak tuahmi zong kha, cu bantuk kha bantuk Bawipa nih a duh lomi thil a tuahmi vialte zong kha Khrih Jesuh chungah cun sual phawt a si ti lai lo, sual phawtnak um ti lo a ti cu. Mah cucu a ti komi cu kannih nih zeicahdah kan cohlan khawh lo? Mah cucu dawkaw thawngṭha si cu. Mah cucu thawngṭha si lo cun zeidah thawngṭha cu si ti lai? Minung nih hin ngaihthiamnak kan rak herh cu tu ka chimmi kha. Khrih Jesuh chungah Pathian nih zeizong vialte an ngaihthiam dih cang i sual an phaw ti lai lo timi tluk thawngpang ṭha cu zeidah um ti. Cu thawngṭha hmanh nih an lawmhter khawh lo le an luatter khawh lo a si ahcun a dang nih cun an luatter kho ti lai lo ti hi a fiangmi si. Cucaah cun Pathian nih sual an phawt ti lomi kha nangmah le nangmah sual i phaw lengmang ti hlah ti hi thazaang pek kan duhmi cu si. Mi nih na cung i ṭhatlonak an tuahmi sualnak vialte kha ngaithiam cang hna. Na hruaitu, nan hruaitu hna cung i nan i uammi vialte kha ngaithiam cang hna. Nangmah damnak caah a si. Nangmah le nangmah naa ngaihthiam lomi le naa phuhrun lengmangmi kha na ṭihmi vialte kha ṭihnak vialte kha Khrih chungah Pathian nih a kan teipiak dih cangmi si. Nangmah le nangmah zong i ngaithiam cang ti hi thazaang pek kan duhmi a si. Kan ngaihthiam ti lengmang komi na fapa nih thil hrawk sualmi na fapa nih khin ka pa ka hrawh sual TV control ka ka hrawh sual i rak ka ngaithiam ka thlak sual te in ti selaw e ka fa kan ngaihthiam na ti cang ko mi kha tlawmpal ah rak ra ṭhan selaw ka pa ka ngaithiam ko ka palh tuk e ka sual tuk e an ti hoi seh aw ka fa poi lo na ti a vui thumnak ah ka pa ka thlak sual ka sual tuk ko in ti lengmang selaw na pa kha nangmah kha na na lawm hlei hnga ma Lawm hlei hlah ee. Ṭha ten na ngaihthiam cang ko mi na fapa a lungthin dai ten um cang seh. Ṭemṭawn ti si hlah seh, mah control a hrawhmi ruangah lungnuam loin um hlah seh tiah na hei duh tuk ko mi lungnuam loin um peng i an nawl pengmi cu nawl cu a ṭha ngaimi lo nain naa lawm lo cu. Zeicah? Na fapa nih an zum lo tinak cu na ngaihthiammi kha si lo ma? An zum lo ca dawkaw a ka ngaithiam tak bal lai lo tiah ruah caah an nawl peng cu. Cucaah cun nihin thawk in amah le mah aa ngaithiam kho lomi kan um si ahcun kanmah le kanmah i ngaithiam hna usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna cu si. Ka vun peh ta lalaw ko tuah lai. Keimah cu ka ba lo cu tu hi nanmah nan ba sual lai ti ka phan bia. Pahnihnak cu zeidah si tiah cun Khrihfabu ah hin lungrualnak si. Pakhat sinak ti zong ti khawh si. Mihi lungrualnak a um lo paohpaoh ahcun Khrihfabu a si kho lo. A um a ngah lo. A bu timi cu nan theih ko cu. A pumpak cio kha kan i fonh i bu ah kan um cu. Ma cucu bu cu pakhat kan si lo ahcun zeitin hmanh hmai ah kal kho ding kan si lo timi hi ka hin fak nawn in vun chim le thazaang pek kan duh hna. Bu pakhat chungah hin zohhmanh u lungrualnak pakhat sinak ka chim tikah hin ruahnak i khah dih ti um lai ma? Kan, kan ruahnak kha a khat dih kho te ko hnga lo ma nan na beisei ma? Na beisei lo kha khin pakhat. Kan lungthin a khat dih lai te nan na beisei ma? Sei hlah. Kan uarmi a khat dih lai tiah kan na beisei ma? Hmailei ah tah kan ruahnak le kan lungthin kan zeizong te a khat dih lai tiah hmailei tu hnu kum 20 le tah nan hnabeisei ma? Hnabeisei hlah. Hnabeisei ding zong si lo. Lungkhah lonak, ruahnak i khah lonak, uarmi i dannak tete a tampi ko lai. Hla kong zong ah hin a rangmi duhmi nan um lai i a nuarmi duhmi nan um ko lai. Kan chunglei i Pathian nih a kan ser dan le kan ṭhan dan le kan duh zong kha a khatmi si lo. Cheukhat nih a rang deuh nan duh lai, cheukhat nih a nuar deuh nan duh lai, cheukhat nih hlabu deuh nan duh lai, cheukhat nih hlabu si lomi deuh paoh kha nan duh lai. Hlabu paoh kha dei auhmi ah nan ruah lai mah tu kha cu a palh te. Ramkhel lei cuanhnak zong ah hin nan hmuh ning hi a khat dih bal lai lo. Lai politic, US politics cu chim hlah, Chin politics zong ah nan ruahnak a khat dih bal lai lo, nan hmuh ning a khat dih bal lai lo. Hmailei zong ah kan i khat lai tiah hna beisei ding si lo, US zong ah hin Khrihfabu ah hin kan i khat dih lai tiah hna beisei ding si lo. Cheukhat nih di kha nan uar ko lai i cheukhat nih ar kha nan uar ko lai i pakhat le pakhat kha fim lo deuh paoh nih khan nan i ti lengmang lai i mah kha nan uarmi kha a khat kho bal lai lo. Thawngṭha chim zong kha cheukhat nih a tawi deuh paoh kha nan uar lai i si khawh ahcun kha khat le khat i daw ai ti i hei tum ah khan ah kan pastor pa chim duhmi um lai mi hi minute pakhat hmanh chim lo nan te uar ngaimi nan um men lai pumh huam lomi deuh khan nan si ko lai tlangpi cun nan khan sau nawn biatak he Bible vun hrilhfiah mi kha uar lomi kha nan um lai i nan uar nan uarmi cio chim ding ah khan cun zarkhat ah thawngṭha zahnih hrawng chim pakhat cio ton cio mu pakhat tal mah kha kan uarmi kha ka chim duhmi cu Khrihfabu chung hin pakhat sinak pumkhat sinak lungrualnak kong kan chim tikah hin kan duhmi he aa khat dih te lai ti lei khi ka chim duhnak si lo kan uarmi he aa khat dih te lai kan lungthin aa khat lai kan ruahnak aa khat lai kan duhmi aa khat lai tinak si lo Bible hmanh hi dok ah zei theih huaha lo khin King James timi min a thei men mi nih khin Bible ahcun King James ṭha bik ko eh ti phun zei ngai ka thei ti bang khin Bible version zong he tam tuk i cheukhat nih King James a hei ti cheukhat nih online hrawng he vun ngaihmi ESV ṭha bik ko a hei ti Lai Bible thiang ṭha bik ko a hei ti zei ka thei ti bang si lo ma Ka hi chim duhmi cu kan uarmi kha taste kha ca kan rel tik le bia kan ngaih tik zongah khan pakhat le pakhat kan i khat hna lo. Kan biahalnak taktak cu zeidah si ti ahcun kan lung aa khat dih lai maw ti khi si loin zeitindah kan lung aa rual khawh lai tinak khi si. Kan hal duhmi hna cu ti. Mah aa dang lengluangmi kha aa khat dih kho lo dingmi kha kan i khah lo bu te khan zei ah khin dah kan i ton lai, zei ah khin dah kan lung hi aa rual khawh lai timi hi Khrihfabu nih kan kawl peng hau. Mah cucu kan i rual kan kawl khawh nak hnga ding ahcun zeidah a biapi tuk ti ahcun an chim kan chim nan theih pah lengmang lai i tutan ah hin tlawmpal te keimah nih hin vun chim ve ning law nan vun fiang deuh hnga ma tiah ka ruahmi thil um i Khrihfabu chung ah hin kan i khah khawh dih fawn hlei lai lo caah le kan ruahmi zong aa lo bal lai lo i hmailei zong ah aa lawh bal lai lo caah hin Khrihfabu hi zei nih dah a kan funtom lai zeitindah kan lung rualnak ding ah hin zeidah kan hngalh awk a biapi tuk ti si ahcun zeidang pi khi ka chim hnik mi si lo maw nan hei theih zungzal mi khi si Lai holh Lai biafang in ka vun ti khawh deuh lo ca khan mah essential timi le mirang biafang si maw non essential timi hi mah hihi Khrihfabu nihin Laimi mu Khrihfabu paohpaoh kan si ko kanmah Khrihfabu ca theng lawng ka chimmi si lo Khrihfabu paohpaoh ca ka chimmi si dih ka chimmi paoh hi Essentials kan timi cu zeidah si tiah cun vei lo ka vun hrilhfiah lai mirang biafang si cah khan. Khrihfa kan sinak i a muru he aa pehtlaimi si essential ka ti duhmi cu. Maw? Khrihfa kan sinak i a muru hihi na pom lo ahcun Khrihfa na si ti awk zong ṭha lo ti tiang i ruahmi kong khi theithiam ma. Khrihfa kan sinak i a muru bak a simi kan tlaihtleng bak a simi hi kong ah hin kan i dan a si ahcun i ṭhen zong a phu ka ti. A ruang cu Khrihfa kan sinak hi a muru bak si. Hihi na zumh lo le na pom lo a si ahcun vei ah Khrihfa vun ti awk ah khin Bible ning in a si thiam lo timi kong khi si. Mah khi kong ahcun Khrihfabu hi khi zei kan i khah dih hau. A tlangpin mu. A dikthliar khi chung i essential chung i a correct kan i khah dih lo hmanh ah hin hi kong ahcun kan i khah hau. Hi kong non essentials timi cu non timi cu not tinak cu not a biapi tuk lomi. Zo he essential timi cu Kawl reng cun zei si cu masih maphiat lu at dawn ti ma khi a herh tukmi um lo ngah lomi kong khi si cu hi cu. Non essential timi cu hi kong ahcun kan i khah dih cikcek lo zongah khin a poi lo zeicah kan ti si ahcun non essential kan timi cu pumpak lungpem ning lungfian ning kong ha pehtlaimi si. Pumpak zumh ning uar deuh zong hrilhfiah ning kong ha pehtlaimi si. Hi pawl kong ahcun kan hmuh ning aa lo lai lo nain Khrihfabu ah Khrih pakhat chungah u le nau kan si kho tuk ṭhiamṭhiam hi pawl kan i danmi hi cu kan lungpem ning kan lungfian ning kan zumh ning khi kan hrilhfiah zong zei dangdang pawl hi cu ka chim duhmi cu hi pawl hi fak tuk in kan hler lo dingmi si. Hihi cu fak ngai in kan hler dingmi a si. Cu pawl cu zeidah si lai tiah cun tahchunhnak ah pathum li in hei chim ning law pakhatnak cu zeidah si lai tiah cun mihika zawn essential ah hin number pakhatnak cu Jesuh Khrih Pathian sinak he number pakhatnak ah kan telh khawh hnga mu? Tahchunhnak pathum li lawng ka pek lai mu? Jesuh Khrih Jesuh Khrih Pathian sinak he Khrihfa kan zumhnak ah a biapi tukmi si. Mi tampi nih hin Jesuh Khrih he Pathian hmuh in an hmu lo cu. Nan philh lo ding ah mu? Jesuh Khrih hi minung hmuh lawng in an hmuh cu mi tampi nih. Jesuh Khrih hi khi minung hrin ten hrinmi si ko i minung rak si ko lai a thih hnu tu ah hin Pathian pungsan in ti ti Jesuh Khrih hi mah ruangah khi Muhammad te hna, Kodamah Bodah te hna bantuk, Gandhi te hna bantuk i khi vawlei cung i mi influence kho mi khi khi hruaitu ṭha le cawnpiak thiammi pakhat bantuk sawsawh ah Jesuh Khrih Pathian sinah na cohlan lo a si ahcun Khrihfa na si kho lo. Zeicah? Jesuh Khrih cu Pathian a si lo ahcun a zeitin hmanh in nangmah an khamh khotu si kho lo cu minung si ahcun khamhnak kong Khrihfa nih kan chim lengmang mi hi kha cu tampi ka va pil lai lo i pahnihnak a biapi tukmi cu Jesuh Khrih a thi i a pum a pum hrimhrim in a tho ṭhan timi kan zumhnak te hna hi biapi takmi zumhnak si cu essential chungah a telmi si. Jesuh thih a thawh ṭhan lo si ahcun thihnak a tei lo tinak si hnga cu. Jesuh Khrih a pum hrimhrim in a tho ṭhan tiah Baibal nih a chimmi te hna a zum lomi kan si ah khan cun ah hi cu tiah vun ruah haumi si. Ma cun khamhnak zong hi Oh, sorry. Khamhnak zong hi kan tuahsernak thawngin si loin kan ṭhatnak thawngin si loin Pathian duhnak kan zulh kan tuah khawhnak thawngin si loin khamhnak kan timi hi Pathian laksawng si, Pathian vel thawngin kan hmuhmi a si timi kan zumhnak hi a biapi taktakmi a zeitin hmenh hihi Khrihfa sinak ah zumh lo a ngah lomi thil a si. Palinak ah kan chim rih si ahcun Baibal Cathiang hi si nizan ah saupi kan chim cangmi kha si. Baibal Cathiang hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi zumtu Khrihfa kan nunnak i a kan hruaitu cauk a si. Pathian bak nih a kan pekmi. Ma cucu kan mihi te hna pawl ka chim duhmi cu mihi te hna pawl ah hin khi kan va i dan tuk sual a si ahcun kei zong he herh a si ahcun hi te hna nan ka zumhpi lo si khan cun pastor tuan zong hau ve lo. Ka hei chim duhnak cu ziah mah te hna cu si lo ma a biapi tukmi essential si caah khan nain hika hrawnghrang pawl hi a rak um ve hoi. Laimi nih kan i buaipi takmi kan worship style te hna zong si kho men si lo mei? Kan i lo cio lo cu Khrihfabu pakhat Baptist le Baptist cio cio zong Bible kan i tlaihmi te hna zong a lo cio lo. Ramkhel kong ah kan ruah ning le kan party kan vote mi zong a lo cio lai lo. Caan donghnak kong kan zumh ning zong he a phunphun um cu mah ruang tuk caan donghnak kong he kan hei chim tuk lo cu. Phun he tam tuk cu hohmanh nih an va fian lomi kong khi caan dongh tikah zeitin dah si lai timi kong mah kong te hna khan i dan dih khawh si. Tipil pek ning kong zongah a a pil in a hnim in hnimmi, a theh in thehmi, a toih in toihmi a phunphun kha si Khrihfa lakah. Thlakhat ah voikhat ma Bawipa zanriah kan hman lai, zarh hnih voikhat dah, zarh khat voikhat dah ti pawl zong ah khan ahohmanh khat te pawl hna kha cu taktak cun khi maina lawng te an si dih te. Mah kha Laimi Khrihfabu vun zoh ve tikah hin mehika hrawnghrang kong nak hin kan i ṭhen deuhmi hi kan doctrine aa dan caah kan i ṭhen timi bia hi rak chim pah lengmang si ka ngakchiat lio ten. Ka tuak lengmang tikah hin ka tlanval hnu ah ka tuak lengmang i ka hlat lengmang tikah hin kan i chimter i si mah ka hin ahohmanh kan i dang tuk lo tlangpin. Mi hika ah hin kan i danmi khi lengmang khi si ko. Kan duhnak te khi zeidik a duh deuhmi le duh lomi khi ka zawn te ah khin i alnak um lengmang. Mi hihi Khrihfabu zong nih kan i ralrin a haumi pakhat a si. Rom dal 14 caang nga in caang riatnak kha minung pakhat ah Rebecca nih kan relpiak tuah seh. Annih he hmai bik ah ṭhumi si. Romans 14, 5 to 8. Mi pakhat nih ni pakhat cu ni dang nakin a biapi deuh tiah a ruah, cun a dang pakhat nih ni cu an i khat cio ko tiah a ruah ve. Anmah le an ruahning cio kha fiang tein an ruah awk a si ko. Caparuk a riat tiang. Ni pakhat cu sungkhun in a ruatmi nih khan cuti i ruah cu Bawipa upatnak in a ruah caah a si. Zeipaoh a eimi nih khan cuti i a ei cu Bawipa upatnak in a si ve ko, zeicahtiah a eimi rawl caah khan Pathian pei a lawmh cu. Ahohmanh mah ca lawngah kan nung lo, ahohmanh mah ca lawngah kan thi lo. Kan nun ahcun Bawipa caah kan nung i kan thih ahcun Bawipa caah kan thi. Cucaah kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ta kan si. Ka lawm tuk. Makha si ko, Laimi Khrihfabu kan i ṭhen bik nak Khrihfabu chung zongah pakhat le pakhat khi i kulhkalh bantuk lung i si lonak bantuk zumhnak kong zongah a chuah lengmang mi hi mihi kong ah hin si loin ngaihchiat awk ngai simi cu mihi kong ah hin si lengmang a hram taktak cu maka kha kanmah le kan duh zong deuh te kha um i kan uar phun chatal deuh te kha um i maka phun tein an kan kalpi lo tikah khan kan lungfak bantuk maw Khan kan um kan um kan um lengmang i a donghnak ahcun mikhi non essential kan timi kan zumhnak ke a biapi bikbi a maru bikmi a si lomi hrawnghrang kong ah khan he online zong in siseh khi online lo zong in siseh a phunphun kha fak tawn kan chim cio tikah mah nih khan zeidah a airolh ti ahcun Khrihfa kan thawngṭha taktak gospel dawkaw a airolh cu Mah biapi tuk lomi kong ah khan khi vun i tuah deuh ngah komi kong ah khan fak tuk in kan i ti tikah hin thawngṭha bantukin mah kha kan chim beh tikah cun pakhat le pakhat karlak ah buainak a chuak, kan i ral, kan i do, kan i soi. Khi kei cu Satan hna a nuam a lung kan tluat ngai men lai tiah ka ruah cu. Zeicah hi kong te hna belte cun Ziah hi kong te hna belte ahcun al a herh ahcun kan i al bak ding ta. I ṭhen herh hmanh ah i ṭhen ding cu cu Khrih a ruang cu Khrihfa kan sinak i a muru a kan tlaitu si. Cu a si lomi kong hrawnghrang i Khrih ah pumkhat kan si kho komi, u le nau kan si kho komi zong mikhi ruangah a si kho lo bantukin kan um lengmang mi hi tukforhnak pakhat si. Hi tukforhnak chungah hin kan Khrihfabu nan tlak ve lonak ding zong kei cu thazaang pek kan duh hna. Mah kong hi pelte ka vun chim bal cang. Nangmah pumpak na uar deuh le uar deuh lomi kong ah khan na uar deuhmi um caan ah khan na uar deuhmi a uar lomi pa minu kha a zawn na ruah ve lengmang hau. Romdal 14 cang khatnak ah zeiti zumhnak lei ah thazaang a dermi kha nan bu chungah rak cohlang ko hna u a ti cu. Rak cohlang ko hna u an pumpak ruahnak kha rak al len hna hlah u a ti. A biapi tuk lomi kong ah khan cun Paul hrim nih rak al len hna hlah u ti cu. Nan a biapi mi kong ah cun Paul zong khi a a bia hna a cian mi si cu saloma uico hna tete hna hmang pawl khi dog ti hna cu saloma uico khi a bia pawl khi natein a biapi lomi kong te hna cun mah kha zumhnak hi thazaang dermi zong nan hmuh hna si ahcun cohlang hna u law mah kha an bia al len hna hlah u a ti. Pumpak duhphun le pumpak ruahnak kong ah kan buainak ah hin mu hi ka zawn kong ah pumpak duh zong le pumpak uar phun le vei kong deuh i kan buainak ah hin hell ah a tla cuahmah mi a dang tu kha mah sin rianṭuan kan philh dih cun poi ngai si lo mei kanmah le kanmah khi ka kong hrawng ah kan i al zungzal i mah cucu hell lei a panh cuahmah mi hna va bawmhchanh le va chanhchuah rian kan tlolh dih si ahcun cucu ngaihchiat awk ngaingai a si kan mission kan tlolh a si. Rom dal 14 ah hin Paul nih tunai i kan vun relmi zong ah khan kan vun theih cang. Rawl kong le nithiang kong i lung an lung an i khah lonak ah si lo mei hi rawl hi cu ei phun ei lo phun hi ni hi cu ulh ding e ulh lo ding e cu tuah u tuah hlah timi Rom Khrihfabu ah hin Judah mi le Gentile mi karlak ah Khrihfa ciocio an si nain lung i khah lonak um tikah Paul nih ka hin zeiti cheukhat nih vok san ei cheukhat nih an duhmi san ei cheukhat nih tisik an hnah lawng an ei cheukhat cu san ei cheukhat cu an ei lo cuticun um i a thiang ti an ruahmi um cheukhat nih cu aa sai lo a vai ah aa khat dih ko an timi um cu kong ah Paul nih ka han zeitin dah ti hna tanai relmi kha nan lungthin nan i thleh ning cio khan a si awk a si ko ti mah tuk tuk tak kong pawl kha cu nan lungthin nan i thleh ning khan a si awk si ko nain a duhmi le a duh lomi he a duh lomi he khat le khat nan i cohlan awk a si ti kha Paul le phi cu si cu kha khat le khat nan i cohlan awk a si bia nan i ceih len awk le nan i ral len awk a si lo a ti hna zeicahtiah Bawipa nih a kap ti te khan kha kha a cohlan veve mi hna an si. Filipi dal hnih caang hnih in caang linak zongah kan rel lengmang mi kha si. Paul nih hi kong ah hin Khrihfabu chung i um lengmang mi kong ah hin a chim cu. Kan fial duhmi hna cu hihi a si a ti. A biapi tuk ṭha ten ngai hmanh u. Lungthin ah i khat u kha unity kong kan chim cang lai. Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u a ti. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah va ruat hlah u. Cun midang duhnak kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u a ti. Ka hi lungthin ah i khat u a timi hi mu. Zei kong paoh ah nan ruahnak i khat dih seh, nan, nan lungthin kha i khat dih seh ti duhnak si lo cu atu i a vun chimmi dawtnak ah toidornak ah si lo mei. Cun Khrih cung i kan rian le khat le khat cung i kan rian ah khan kha kong ah khan kan lungthin i khat seh ti duhnak si. Mah kha commitment Bawi Jesuh Khrih ca le pakhat le pakhat cung i kan rian dawtnak toidornak ah khan kan lungthin aa khah dingmi si. Cucaah na ruah nan ruahnak aa khah lo tikah hin a minung kha va doh si loin bia ṭha tein i ruah ding a si. Bia i ruah khawh dingmi lawng te si nihin ni kan buainak hi. Cucaah a pumpak kha va doh colh si loin khakha kan ruahnak le kan duh zong aa khat lomi kha zeidah ṭha deuh tiah bia i ruah ding kha si. Hawi duh lo te na duh deuh tikah khan midang zong nih an duh ve hna seh ti si loin khan na duh lomi te an duh vemi kha zalonnak pe ve hna ti kha biapi tuk. Thil hika pawl kong ah cun mu makhate kha a herh caan um. Zumh zumhnak tlaihtleng taktak a si lomi kong i nan i dan tikah hin Khrihfabu ah lungrawk tuk le thachia tuk in um ding a si lo ti zong kan thazaang pek kan duh hna. Bawipa cungah i lawm ko zeicah kan ti si ahcun thil hme tete kong i kan lung aa khah lomi le kan ruahnak aa khah lomi khi hmailei ah cun kan i khat dih te lai ti zong khi va ruah tuk ding a si lo. Kan ṭhancho deuhdeuh tikah hin aa khat lo chin thluahmah te kho. Kan ṭhancho deuhdeuh, kan fim deuhdeuh, kan hngalh deuhdeuh ah hin tlawm tete khi ruahnak zong khi a dang tete khi um khawh a si. Mah kha kan ton dingmi si caah ka chim mu cian. Mah kha kan ton te lai tikah khan khi kan i khah dih lomi kha poi tuk in na ruah si ahcun mah kha nih khan harnak an pek te lai. Mah kha kan i khah dih hlei lai lo caah khan mah kha bantuk thil tete i khah lonak um tikah khan Satan caan ṭha vun pek sual a foi taktak. Ziah ti hin si lo ti lei khan mu. Makha si loin hi bantuk lakah hin zeitu dah kan kawl lengmang awk a si ti ahcun Khrih chungah Pathian bia chungah hi ka zawn a biapimi kong tu ah hin lungrualnak kha kan kawl lengmang ding i a donghnak taktak si ahcun atu vei tu zan zan lei ah kan chim ṭhan te lai i rih in a donghnak taktak ahcun Jesuh Khrih nih hin Jesuh Khrih pakhat chungah hin kan i fun kho dih te ko lai. Cathiang biatak chungah hin biatak a si ko ahcun kan i fun kho dih te lai i atu lolo che kan dirhmun ah hi bantuk hrawnghrang kongkau pawl ah lungrethei tuk le khi lungrawk tuk in um si loin aw ruahnak dang le hmuhning dang tete hna a um sual a si ahcun anmah pawl sin zong in zeimawzat ka cawn khawh ve timi lei tu khan hei ruat law keimah pi lawng keimah sin lawng i Pathian nih a phuanmi hi a za men lai lo ti khan kanmah zong kan i open deuh hau i mi sinin a dang sin zong in vei ah thil ṭha kan hmuh khawh vemi um ti hi cuti lei cun thazaang kan lak lawnglawng ah hin cuticun Khrihfabu chung hin lungrualnak um kho lai. Kan i khah dih kan ruahmi aa khah dih lawngah rian pakhat kan ṭuan ṭi kho lai ti si lo. Kannih cu Khrihfabu cu zei nih dah rian ṭuan taktaknak kong ah cun zei nih dah a mawngh ko ti ahcun mah hi zong nih hin a mawng lo cu mah kan i dannak nih hin Khrihfabu a hruai lo cu. Nan vun theithiam ding maw? Mah hi kan i dannak hi kan Khrihfabu hruaitu le a mawngtu si lo. Kan Khrihfabu hruaitu le a mawngtu cu Baibal ah um ciami te kha si ko. Baibal tu nih khan Baibal nih a kan cawnpiakmi kan chim lengmang kha kan Khrihfabu vision zong pastor pa nih langhter cang, mission zong a langhter cang. Mah kha kan langhtermi Baibal nih a kan pek ciami Khrihfabu nih a ṭuan dingmi rian nih khan Khrihfabu cu a mawngh ko caah hin khi hrawnghrang pawl kong ah khin kannih cu aa ṭhencheu ding le a buai len ding khi pakhat hmanh kan si lo. Khi cu minung paohpaoh pumpak ruahnak le thinlung le hmuhton ruangah aa dangmi kan si ti zong khi ka hin thazaang pek kan duh hna i atu hi a karlak te ah minute 5 dinh caan kan vun la ta lai i biahalnak le a dangdang le kan vun kal te hna lai. Mission kong hi number 3 hi a um rih nan caan ka vun zohchunh te lai maw? 5 minutes kan zun kan vun zum ta lai i a mitku pah mi hna kan um si ahcun kan vun i samh ta hna lai. Lung ah um taktak mi lawng hal si lo maw midang ca tuk tak ka hal kha ṭha lem lo he. Se pastor pa nih ka khin kho a tlaih cia i yin a chia lo ti hrawng hrang vun ka zoh i tu kha. Ṭhut lio ah khan nanmah lawng nan ka ngiar tuk i ngiar ve tawn hna lang ka vun ti bia kha si. Siseh ka lawm. Um, nizan hrawng i kan vun cawnmi te kha lunglawmhnak cu tampi kan chim ti lai lo. Zei ko nih hin dah ka khing hi Pathian lei han biatak ka ngei ko na ti hi zei ka khing hi a rit peng timi khi kan ka al tawn i nihin ni tu zarh kan cawnmi chung hin tampi khing zannak zong ka hmu timi kha pakhatnak ah chim ka duh. I pahnihnak ah chim ka duhmi cu pakhat pahnih tein kan hal lai i um, pakhat cu nizan i kan cawnmi kha uh, biaceihnak kong kha si. Biathlam chung zongah hin a bal ca tampi cu kan la lai lo i biaceih hi uh, biaceih hrimhrim kan si lai timi te kha si. Aa hrin ṭhan cangmi hi ta Pathian dawtnak chung Pathian biatak chungah ka um cang a um cangmi hna hai Pathian i hawikomnak ngei cangmi hna minung hi ta biaceih kan ing ti lai ma mu minung tampi zong siseh cun Bible ca pakhat nih kan rel khawhmi tete zong kha tampi kan lungthin chungah a um ve mi si tikah khan Pathian dawtnak a thei cangmi Pathian biatak chung khua sa cangmi ta biaceih kan ing ti lai ma ti kha pakhat siseh te khan hun kan chuahpiak deuh rua lo tiah ka ruah i keimah ka pumpak ca khan pakhat a pahnihnak ah thlacamnak kong ah kan hun cawn ṭhiamṭhiam mi kha si a si cun Pathian Khrihfa i nu le pa ro bantukin a ṭhangmi minung Khrihfa a simi kha thlacam zong kan thiam ve ko. Pathian dawtnak kan theih lo bu khan thlacam zong kan theih ve, hlasak zong kan theih ve tikah cun Khrihfabu chung zongah zeimaw caan ah thlacam zong tete thiah kan si tikah thla kan cam. Cun family ca zongah fale chimhhrin pek awk le cawnpiaknak ding ca zongah thlacamnak kha a ngeimi kha kan si. Asiahcun pakhat chungah hal kan duhmi cu Pathian dawtnak a thei lomi nih kan thlacam kha Bawipa nih a thei hnga maw? Hrin ṭhan a si lomi Pathian he aa pehtlai lo biatak chungah a nung lomi hna minung kan thlacamnak hi Pathian nih a thei maw timi te kha nangmah nih na si khawh tawk na hmuh khawh ning Bible ca nih a kan fial ning te kha cu pahnih te kha vun hal dah ka duh ka lawm tuk. Siseh ka vun leh hmasa colh ko lai te a tawinak te tun ka vun chim lai caan ruang zong khan si vun ka theihthiam pah ve te law biaceihnak kong he pehtlai in Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha a cohlang i Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si ti zungzal nunnak a ngei cangmi nih hin khamh hnangamnak a ngei cangmi nih hin mihi pa mihi nu hi a sual bia ceih rih a si ahcun ṭha ten vun ngai ta mu a tampi ka chim lai lo ca khan a sual bia ceih rih a si ahcun khamhnak a hmuhmi hi zeidah sullam ngei hnga ti kha kan ruah dingmi cu si. Bible cawnpiaknak he a huap pin ṭha ten zoh tik ah khin sual biaceihnak timi hi a um khawh ti lai lonak cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha co cang i nihin hrimhrim ah zungzal nunnak a hmu cangmi pa minu hi bia ceih a si kho ti lo. A ruang cu a ceih zongah khan a kan aiawhtu kha Jesuh Khrih a si cang ca khan kanmah nih zeihmanh thinphan awk le ṭih awk pakhat hmanh um lo ti tu kha a tawi bik in vun leh kan leh khawhmi si selaw thlacamnak kong he pehtlai in na vun ka halmi kha zei bantuk zawn dah si kha? Oh eh si si piangthar lomi thlacam hi hi pa hi cu piangthar bal le lo ti na lunghrinh men um ma thlacam mi mah pa thlacam hi Pathian nih thei ve hnga ma tiah si a ṭha tuk mi si mi hi hal phu bak si cu zeidah mi hi Pathian hi ka pa tiah thla kan cam tikah hin fa a si lo mi nih si lo mei chunglei taktak i Pathian fa a si lo mi nih thla cam idea kha makha cu a thuk ngai cu leh zong ṭihnung ngai mi si mi hi a ruang cu nan aa cherhchan i vun lamh mi balte kha pi le pu ro phun in Khrihfa kan si caah hin tiah zumlotu lei kap deng ha level deng khan a vun chiah tikah khan fa a si lo mi nih pa sinah ka pa ti thlacam cu strictly speaking mati Pathian nih cun minung paohpaoh cu zumtu he zumlotu he amah muisam keng in a kan sermi si cu mu. Pathian nih cun a theih cu theih dih ko cu theithiam ma. A zumlotu pa zong atheist Pathian um lo a timi pa zong a zei biaknak a zulmi pa zong a theih dih ko. Pathian nih hin a theih dih ko kan thlacammi le zeizong vialte hi a kan hmuh dih ko ti hi Khrihfa kan zumhnak ah Mirang nih sovereignty of God an ti i Pathian nih hin zeizong vialte hi a uk dih i khi a theih dihmi kha si ko. Asinain na fapa nih ti na chungchuak na fapa bak nih na sinah thla cammi bawmh an halmi le na theih bal lomi pi nih lamkam i vakmi nih an halmi cu pa ti pakhat dirhmun in khan na ngaih tikah cun aa khat hnga ma? Aa khat lo cu. Aa khat lo cu si ko lo ma? Nan vun fiang rua lo eh. Zeticun mah hihi a dikthliar in leh tik kha i ralrin a haumi bia si cu. Fa a si lomi Jesuh Khrih kha ka khamhtu le ka Bawipa si ti zong i a nunnak in a cohlang taktak lomi phundang cun Pathian fa a si lomi nih Pathian kha ka chim duhmi cu cu cohlang lomi cu Baibal nih cun khuachia fa a kan ti cu. Mah kha khuachia fa nih khan Pathian sinah thla kan cam thla kan hei cam vemi bawmh kan hei hal vemi kha Pathian nih a theih dan ah khan a fa taktak a si cangmi Pathian fa taktak a simi thlacamnak a theih dan he cun Baibal ning cun aa khat kho lo cu. Hohmanh kan ngaihchia hlah seh mu khuachia fa cu kan um mei. Ngaihchiat phun in kei khuachia fa deuh ka si ti pungsan in thachiat lei in i lak ding tu cu si lo mu. Ka chim duhmi cu Baibal nih minung a hmuh dan ah khan nannih cu nan pa khuachia pa khuachia fa a kan ti ko caah khan fa a si lomi nih thla kan cammi le fa a simi nih a pa sin i bawmh a halmi cu zeitin hmanh aa lo lo timi hi pakhatnak ah ka chim khawhmi cu si. Pahnihnak balte ah hi nu hi pa hi misual bak si Pathian dawtnak zong a theimi lo lo tiah kan ruahmi hna i thla an cammi hi a nung ve hnga ma tiah kan ti tikah hin minung kha khan i tah khawh si lo timi kha ralrinnak ah aa vun chim ta ka duh. A biapi ngai ma kha. Zeicah ni zan zongah kan rel kha miding mi hna thlacamnak cu tiah Baibal ca kan rel kha mu Bawipa nih a theih timi kha. Nihin ni ah hin hodah miding mi a si kan ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih dinnak aa hrawmmi lawnglawng hi miding mi kan si cu. Zeitluk misual santlai lo a ding kho lomi zong nih khan a lungthin takin Bawipa kei zong hi nihin ni ah hin Pathian fa ka si taktak rih lo timi feeling na ngei men lai. Nain ma cucu Bawi Jesuh Khrih dinnak na theih hawi bantuk zong in ka piangthar kho rua lo tiah naa ruah thlarau lei ah ka chambau tuk tiah naa ruah i lungthin takin Pathian sinah Jesuh min in Bawipa kei zong ka zaangfah ve ko tiah thla na cammi cu ziah Pathian nih a theih lai lo. Hawi na tluk lo ah naa ruah zong ah si lo ma. A ruang cu Jesuh Khrih dinnak i hrawm in thla a cammi Pathian fuhmi paohpaoh nih Pathian nih an thlacamnak a ngaihpiak hna ti cu nizan kan relmi zong ah a ummi si ko. Ma cu vial cu kan leh khawhmi si seh law a pakhatnak cu zeitindah fa si lomi pi khuachia fa nih kan fa si lomi pi nih kan theih bal lomi pi nih a kan halmi pi cu zeitindah kan chungchuak fa taktak nih a kan halmi tluk cun kan ngaih khawh hnga ti khan hei tuak law a fiang hnga. Nan cu bantuk cu kan si lai lo ti ka ruah ko he kan Khrihfabu hin. Pahnihnak cu makha si. Minung nih kan i zohnak in annih cu piangthar rua lo annih cu Pathian dawtnak zong thei rua lo khuachia fa si ko lai tiah kan ruahmi hna pawl tu khi cu kha cu kanmah nih kan ruah hna nak si kan fiang kho lo. Nan a fiangmi cu tu ka chimmi ah kan si ko. Jesuh Khrih dinnak aa hrawm i Jesuh Khrih min in Pathian a fuhmi hna paohpaoh thlacamnak cu ziah Pathian nih cun misual thlacamnak cu a theih cu ta ti kha kan leh khawhmi si selaw ka lawm. Ṭha tukmi biahalnak si pahnih ten. Dang um ti ma? A tawinak tein nihin na kan cawnpiakmi chungah khan keimah ka sining te lungkuai ṭawmnak te ka ngei. Cucu ngaihthiamnak kong ah khan seh. I ngaihthiamnak hi a ṭha bakmi si i tahchunhnak in ka lak lai. Keimah hi fir an ka puh. Zakhat ah zakhat ka si bak lo. Asinain zakhat zakhat ka si lomi kha an ka puh i ka ngaihthiam hna. Kha ka ngaihthiammi hna kha ka ngaihthiamnak hna a sullam mipa minu nih a ka puhmi kha ka ngaihthiamnak hna a sullam kha ka va theihter lo. A hmaanmi a si ko, a fir ko tiah ka ruahmi dang zong mah khan a va puh lengmang hna. Khakha ngaihthiamnak kha ngaihthiamnak dik a si lai maw? Na fiang kho ma fiang kho lo tik ah theimi vialte zong nih. Na vun hal duhmi ka fiang deuh lo ee. Na hei ngaihthiam ko i na ngaihthiamnak a ruang kha na va chim lo te ko. Ka ngaihthiamnak a ruang kha ziahmi na ka puhmi hi a hmaan lomi dang cung zong ah va chim ti hlai bantuk thil ṭha lo a si tiah ka va ti lo. Ka ngaihthiammi kha keimah ca cun ka lung a tling ka ngaihthiam. Asinain makha a sining kong kha ka va chimh lo tikah khan mi kha fir a va puh lengmang ṭhiamṭhiam ko hna. I mah kha ka ngaihthiammi kha ngaihthiamnak dik a si maw? Amah kha a tlau lengmang ko ṭung lai. Khakha ngaihthiamnak dik a si maw? Mi kan i ngaihthiam tikah zeitindah kan i ngaihthiam le kan i theihthiamnak sullam he biatak chungah kan duhpi in dawtnak in tihin na timi a hmaan lo tiah va cawnpiak chih ngaihthiamnak kha maw a dik maw kanmah lungtling te amah a theih lo zong ka ngaihthiam ah a ṭha ko kan timi kha dah thil hmaan a si ve ko maw timi kong ah khan Ṭha tuk ka lawm. Vei a dang zong vun hal ta le law law pakhat hrawng um ahcun mah khan vun za seh law te. Kei ka hal duhmi hi leh tlak lo zong si kho men. Abraham hi zei ruang ah dah Pathian nih auh? Pakhat ma cun a va cung i pa a duh lio ko mi an paohmi kha ngaihthiamnak zong a hal bak lo zeidah Jesuh nih maka ngaihthiam maka bia na bia ma si maw? Ha zei bantuk eh? A va cung i pa a duhmi mu maka a sul lio bak an tlaihmi kha Jesuh nih ngaihthiam colh cu ngaihthiamnak zong kha khat hmanh um lo maka bia na bia ma si maw maw ngaihthiam tak mi a si ko tiah. Okay. Siseh tu he tha tha mi lawng te si. Aw atu ka pa hawitang pa nih vun halmi ngaihthiamnak dik si maw timi kha ti. I kei cu ngaihthiam kan timi hi kan va ngaihthiammi pa minu ca khin a si lo ca khin nangmah lei na ngaihthiam phatmi kha kei cu na rian na tlamtlinh tiah khi Bible nih a kan cawnpiakmi ka zoh tik zongah hin a ngaithiamtu pa nih a va ngaihthiammi pa kha zeitin a va tuah chap zeitin a va ti chap timi lei nak khin nangmah nih ngaihthiamnak timi cu nangmah nih ngaihthiam awk a simi nu mipa na va ngaihthiam bak kha a si ko ca hin khi kha nu kha pa a zia aa va chinh lo ruangah khan nangmah ngaihthiamnak kha a dik lo ti cun kan ti khawh ding a si lo ti ka ruah. Nang i na ngaihthiammi kha cu na ngaihthiam bak ko i nangmah rian kha ngaihthiam te bak kha si ko i Khi khalei amah nun aa va remh le mi a va puh rih le puh rih lo kong kha cu amah le Pathian an i ceih dingmi bak a si ko ca hin makha ruangah a nun aa va remh lo ruangah khi kha kong ah khan cun na lung a aw va ṭawm tuk ding khi si hnga lo ti khi cu ka hei ruat. A ṭha bikmi tu cu eh na ti bang cun mi pakhat nih midang pakhat kan ngaihthiam hna tikah hin kan ngaihthiammi nu kan ngaihthiammi pa nih an nun i thleng hna seh, i ngaichih hna seh, an lung i thleng hna seh ti cu a kan duh tuk hin ta ṭha tuk nan vawlei cung hi khati zong khan a rak si lengmang lo tikah hin kei ka chim duh deuhmi tu cu Bawi Jesuh Khrih nih Pathian nih a kan ngaihthiam bantuk te hin kannih zong hi mi a ngaithiam ve ding kan si ko. Zeidang zeidang a ruang va kawl len loin kannih zong nih kannih zong hi free tein a kan ngaihthiam i kannih zong hin mi hi free tein kan ngaithiam ngaihthiam khawh ding hi Bible nih a kan fial ko timi tu tiang kha si ko seh law te na ka halmi kan vun let khi makha vial kha kan leh khawhmi vun si seh law i zeiruang ah dah Abraham Pathian nih a thim ti si ahcun a thim a duh caah a thimmi si ko. I a ma cucu a bultanmi bialehnak a lo nan ṭha ten ruat hmanh u ma cucu a hmaanmi si cu. Pathian nih hin zo he biakam thar ah khin Pathian nih thlarau laksawng a kan pek le pakhat khat kong Paul nih a chim zongah khin Pathian nih hin a duhmi minung kha a duhmi thlarau laksawng kha a pek ko hna i ahohmanh nih mah kha alnak nawl zong um lo i Pathian thil tinak kha si ko. A duhmi minung kha a duhmi thlarau laksawng kha a pek ko hna i ziah kei nih mah laksawng ka ngeih lo ti zong a ngah lo mah bantuk hi si ko. Pathian nih mi a kawh tik hna zong ah hin khi zeidang zeidang Abraham nih aa hlawh ruangah si maw tiah cun kei cu aa hlawh ruangah Pathian nih a kawhnak ka thei lo cu a pa cu mi zei ṭera si khi zuk a ser i a biami kha va si ko cu ei mah cu cu pi ma cu lakah ṭhang ve ko mi khan si ko amah bantuk cio khan si dih ko amah chan minung zong nan mah vialte lak khan Pathian nih hi pa hi a nungmi Pathian ka hmuhter tuah lai ti Abraham kha Israel mi tuanbia hramthawktu ah tako khi tuanbia ningin history tamai in kan chim si ahcun Abraham bak kha Pathian nih vei ah a lungthin a sining theih salai cu a auh bak ve. Abraham nih yes a ti bak ve. Ma cucu khi Judah biaknak hi Israel miphun vialte an pa bik ah Pathian nih a hei hman ko. Mah bantuk hin dakaw Laimi kan pale zong khi siangbawi te an rak rat i khi zei ka ti lai zei ruang ah dah siangbawi te an rak rat lio ah hin Laimi hi an dirhmun a rak khat dih cio ko mi hi zeicahdah Sangling le Sangfen le te Vanlo le ti pawl hna hi zeicahdah anmah pali theng cu hei ti bantuk khin khuaruah khi ding khi van um ngai zeicahdah Van Bik le Hre Kio theng cu hei ti bantuk mu kei cu Pathian nih hin miphun pakhat biaknak sinah miphun pakhat mibu pakhat Pathian nih hin vancung in hin zeitin dik a rak thimmi hna an um ko cucu zei ruang dah thim hna ti a ruang kan kawl ah khin kanmah nih khi Bible hna khin a ruang taktak khi va um dih selaw dikthliar khin phundang um lo ah khin cun atu ka chimmi ning khan kan hei cohlan ah khin a hmaan bik ko tiah ka ruah. Macun Bawi Jesuh Khrih nih minu a ngaihthiamnak kong he kan rel tikah khin ziah a sualnak aa ngaichih hmasa ṭung lo ee ti a nawl hmasa ṭung lo ee ti bantuk lei khin ziah aa ngaichih hmasa ding si lo ma ziah sual ngaihchih hmasa lo cun ti nan kan cawnpiak ṭung ti khin ma bantuk i cherhchannak ca khin a ṭha ngai na vun halmi kha ṭha ngai. I mi hi bantuk kong ah hin tlawmpal te khi a thuk ngaimi Pathian nih minung a kan kawh auhnak kong ah a thuk ngaimi zumhnak pakhat tu hin vun in chim hna ning le nan vun fiang kho men lai ti ka ruah. Paul zong nih a chimmi si ko mi hi. Minung nih Pathian kan zumh khawh, Pathian kan hei hngalh khawh ve mi hi kanmah nih kan thokmi si lo cu. Zeitik hmanh ah kanmah nih kan thokmi si lo. Pathian vel kan ngahmi zong hi kanmah nih kan i hlawh ruangah kanmah nih ah tiah kan va hlawh i kan va thokmi khi si lo. Ngaihthiam kan va hal hmasa khawh ruang le kan i ngaichih hmasa khawh ruang le kan va zumh khawh tuk ruang zong khin khamh kan simi khi si lo. Mah ruangah Paul nih ralring ten a vel thawng in ti amah tu nih a rak thok lengmang mi a si caah khin mah hmanthlak khin na rel ahcun minu khatluk a sualmi si lo mei mah nih langhtermi cu an lungput kha langhtermi si cu mi a sual minu khi a sual ti lung in che i misual paohpaoh Farasi mi phungbia cawnpiaktu hna le Judah mi a strict tuk mi pawl nih cun zei lawng dah an i zuam mi pakhat a sualmi an hmuh tikah annih cu biaceih ding le dantat ding lawngte kha an bawhmi a si kha lungthin kha vai a hmaan lomi cu si Jesuh Khrih nih minu sual a ngaihthiamnak khi nangmah le keimah Pathian nih a vel in a kan kawhnak i ngaihchih awk hmanh kan theih hlan a zumh awk le zumh lo awk hmanh kan theih hlan in Pathian nih a vel in a rak khi amah nih a kan kawl hmasanak hmanthlak tu khin khi bantuk Bible pawl khi kan rel dingmi si ti tu kha kan vun leh khawhmi si seh law. Ka lawm biahalnak ṭha lawng te si. Okay. Caan um ti lo nan. Vaya atu ngaihthiamnak kong han ka timi cu kei he vaya mi tampi nih hin a na chim ka ruah nan ruah ka ruah mi hmaan lo mi timi nan tam deuh lai. Kei cu ngaihthiam he ngaihthiam hong ngaihthiam a um ka te ngaihthiam lo um lo te ka ruat ko. Kan pastor te he Laimi kan pastor te he a tam deuh cu ning kan hrawh tiah ka ruat. Bakan Bible nih sual man cu thihnak te Rom par chung a ti ko mi kha Lai nawng pa hoi rem mu kan ti lam lai nawng pa kan rem lam lai mi kan ruat ti ruat ti ka ruat. Kai atu hin kha bantuk sual ngaihthiam awk tlak hun kha cu ngaithiam bak hlah ti ko. Upadi ning sai ko sa ti ko. Pathian nih tin ka lungthin a hmu ha maw? E cucu ruam hi ruang hin lai mi tam tuk hi. A me ma lo kut zo le kanmah le kanmah cungah kut i thlak le lai nawn tha tiang kan ton lengmang tikah kei cu atu hin pakhat khat ka tong ning kei kha bantuk cu ka chungkhat zong tong ser ngai thiam ngai lo upadi nung sai ko sak ti ko la. Zei bantuk eh? Lai nawn tiang le tuk le herh lo kan tuk fen lang mi cu herh bak lo ka ti ngai thiam ning si lo ka ti ko. Ti kha kei cu Si si. ka pian thar lo tuk ka cam a si hnga maw? Cu kan Bible kha re Roma kan paruk kha re ro lo sual man cu thihnak ti ko ca. Cu a caih awk si ko ka ti ko. Okay. Oh, eh, ka khin vun pe le lo ko sa atu he nan lungtho ṭhan he tharin a ṭha ngai. Ah, kai ka na cawnpiaknak cu ka a si lai te ka thei lo te ka lung ummi khat te vun hal ve le. Ah, online thawngṭha ka ngeih tawnmi zong siseh cu Pathian bia chim thawn ka theih ka theih lebang mi cu Nu le pa tuahsernak nih hin fale hi chan thum tiang he a zulh dawi hna ti hin an cawmmi ka theih lengmang mi he a tak maw tak lo timi he ka lung kai ul tum lengmang he kha Siseh. Ṭha tuk mi nan ka hal atu Ko avor pa he biahal cu salo zai si. Na pastor te nih nan kan hrawh ti deuh si. Capo bia maw a ṭha tuk ti bia ma kha lungthin ummi chim bak ding si. Kei ka rian kha cu keimah pumpak ruahnak si lo khan Bible in chim kha ka rian si ca khan ka vun chim lai i a biapit tuk ca khan Rom dal ruk cang 20 le cang thumnak hi ṭha ten ngai ta mu. Ka vun rel ta lai tunai a vun i cherhchan mi kha. Zeicahtiah sual man cu thihnak a si, sihmanhsehlaw ti kha sihmanhsehlaw hnu kha rel hau cu mu. Te lo cun a chim hmasa mi nak khan sihmanhsehlaw hnu kha biapi deuh mi si lai i Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si. Cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si a ti. Paul nih mi hi kong a chimmi hi sual man cu thihnak a si tiah a chimmi hi mi a sualmi pa minu kha a sual bantukin bia nan ceih ve le nan va thah ve lai tinak si lo maw? Minung zeitluk in dah kan sual le minung sualnak ruangah kan thih hi a si. Taksa zong in kan thi i thlarau zong in kan thi. Cu kan thihmi cu zeidah chim duhmi si Pathian he zungzal in kan i ṭhenmi kan thihnak a si. Cucu sualnak ruangah kan sual man kan in dingmi si. Cu kan sual ding cu sual man cu thihnak si ko hmanh seh law Pathian zei si sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si a ti. Cu bantuk kan si ko lio ahcun Pathian nih laksawng a kan pek i cu laksawng cu zungzal nunnak a si. Cu nunnak cu khuazei dah kan hmuh tiah cun Bawipa Jesuh Khrih he kan i pehtlaihmi nunnak kha a si a ti. Aa dawh tukmi thawngṭha umnak si kua borpa ka lawm na vun chim i mah kha khi Sual man cu thihnak a si ti caah hin misual cu an thih hau timi lei in kan rel si ahcun Paul nih a chim duhmi message thawngṭha a kan pek duhmi kan nganh lai ti kha kan i ralrin ding ah pakhat. Macun a rengreng ah sual man thihnak timi hi misual mi paoh thah ding pungsan si ahcun nangmah le keimah zong hi donghnak cun hi Pathian nih a kan pekmi hi kan i tlak lo i thah ding ṭhiamṭhiam khi kan si ve. Mah cun tunai Paul nih a kan chimhmi Kolos zong a siseh, Efesa zong a siseh, kan relmi vialte kha Pathian nih an ngaihthiam hna bantukin ti kha ka vun cherhchan lengmang. Rawlchuan ka rak tak cu ah vei lo kha kan chairman pa kha Paul nih aa cherhchan lengmang mi cu Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti lengmang kha si. Jesuh zong nih tunai salpa a sal hawipa a ngaithiam lomi a leiba he a rawt te or in dih i rak ka cham timi pa zong kong zong i a chimmi zong kha a siangpahrang pa nih a bawipa nih a ngaihthiam bantuk khan a sal hawipa kha ngaihthiam ve ding cawnpiaknak si cu. Nan mawh bak lo, kan mawh bak lo vawlei cung i kan tonmi hi mu. Kan a fak cu ka chim kha ngaihthiam timi foi tein chim dingmi si lo i har ngai in ka chim ko kha nan theih ko lai. Chairman pa he na ka hloh bak tu he har ngai in ka chim lio na rak um ti lo i foi ngai in na ka si okay si seh. Maka kha a fak bak cun khi minung tahnak kan tuah tikah hin a fair maw tiah cun a fair bak lo cu. A just ma tiah cun a just lo cu, a ding lo cu. Nan Pathian nih hin fairly bia kan ceih seh ti nan ngamh tak ma ti hal kan duh hna. Fairness hi kan chim lo mang i a fair fair lo ai timi hi Pathian nih hin ding te bakin bia kan ceih cio dih seh law ti si ahcun mu nan ngamh tak maw ti ahcun kan ngamh lai lo cu. Pathian nih a kan ngaihthiamnak hi a fair lomi ngaihthiamnak dawk a si cu. A fair lo taktakmi ngaihthiamnak si cu. Fair te tham cun bia kan ceih seh law cu kan lo dih lai cu. I mah ca cun mah vial ka chim ah khan cun a fiang ngai ko lai i Bible nih a kan cawnpiakmi cu zeitluk kan cah har zongah hin ngaihthiam bak kha si ko. Condition i sanching i a chiahmi hrimhrim kha Bawipa nih a kan ngaihthiam bantukin kannih cu kan ngaihthiam hna ding a si. A har tuk ko lai, minung tampi nih fahnak pekmi zong kan nan um lai. Silo mai kan nan tonmi kan theih hna lo nain kannih a kan fialmi tu cu Bible nih cun ngaihthiamnak si ko ti hi ma cu chairman pa nih comment vun pekmi cungah vun leh ka duhmi si. Hmailei zongah i ruah khawh lengmang si mah kong hi biapi tukmi si ca khan mah vial cu si ta selaw ka khin Marilyn pa nih vun halmi zong kha a biapi tak mah bia he ka theih pah tawn e. Pi le pu le nu le pa sualnak theipar zun timi hi mu tihin phun hnih in ka chim ah ṭha men lai. Minung kan sining ah khin khi miding, miṭha, mifel mi cungah zawnruah zaangfahnak a ngeimi, a zichin zong ngeimi te hna pawl chung le Pathian theimi chungin a chuakmi fale khi khi an nu le an pa bantuk te khan a tlangpi cun percent tuak ahcun ṭhatṭhan deuh in an ṭhang i mi zongah an i chuah deuh vawlei research kha hi tuah fiang ko i mu kha cu makhalei kam kha cu a ka hal duhmi si lo ca khan vun chim ka duh tuk lo makhalei kam khan cun na chimmi kha hmaan hnga asinain na pa nih sualnak a tuahmi na pu nih sualnak a tuahmi ruangah nangmah le na khe na tu pa tiang nih kha a sualnak a tuahmi ruang khan Pathian kha nangmah cungah thin hung lai i bia an ceih lai na in lai ti kha si cu mu a um cu bantuk cawnpiaknak kha tuin mah te khan Bible nih a kan cawnpiakmi hlan lio i a fa nih a rak in a pa nih rak tuahmi kha a fa nih in timi kha um ti lo tiah timi kha kan i theihter ti lo i si lo mei mi kha kan vaivuanh hna mah ruang khan Bible rel u ka ti lemang nak kha si Bible cawnpiaknak cu tihin a tawinak in in let ning na pu nih a sualnak na pu chia ser a rak simi kha nangmah he aa sai lo theithiam ma tawinak in na pu cu na pu rak si ko i nangmah cu nangmah na si ko na pu ruangah khan na pu chia ser ton ruang khan nangmah nih na pu sualnak theipar na zun lai timi khuaruahnak kha hlan lio Judah mi hna khuaruahnak zong a rak ummi si biakam hlun ah khan nan makha kha Bible hrimhrim nih a um ti lo a timi si nangmah cu nangmah na si ahohmanh hi A taktak kan ti si ahcun nangmah nih Jesuh Khrih dawtnak na theih ruang le Jesuh Khrih na fuh ruang zongah hin Marilyn nu hi na khamh kho hlei lai lo. A ruang cu pumpak in personal ha a pehtlaimi si Pathian kha kan i pehtlaihnak hi. Na pu he cun chim lo na nupi hmanh he aa pehtlai lo foinak cun mu. Mah ca cun Khi chankhat hnu chankhat annih cu cu bantuk a chiatserhmi an si te Laimi nih kan zumh lengmang mi hi Khrihfa a si cangmi Bible Khrihfa nih kan hlawt bak hau kan chah bak hau mi hi a si bak lomi si. Makha na zumh chung paoh cu minung hi vawlei lei in kha bantuk a zummi paoh cu saikhaw in nungmi kan si maka kha aa chang beh tak na zumh fom cu ta na zumhmi kha dawk a si lengmang cu minung cu. Nan Bible nih cun matakhan talo cu khakha kan chah ding cang i kannih cu Jesuh Khrih he kan i tonnak thawng in hin mithar kan si. A ho khuachia zong nih a kan chiatserh kho lo i a zei khuachia zong nih a kan tuah khawhmi kan si lo i hohmanh nih a luan ciami an tuahmi an sualnak zong nih khan a kan hnorsuan khawhmi kan si lo Khrih ah mithar kan si mah kha tu kha biapi bikmi si ti te tu kha Marilyn pa zong mah bantuk bia na theih tik khan khi lung awṭawm in um loin aa sai lo a biapi mi cu keimah tu hi Khrih ah mithar ka si maw si lo ti tu hi a biapi bikmi si kha bantuk pawl kha hmailei ah online ah cawnpiaknak nan theih zongah i donhter hlah u ti kha ka hin thazaang pek pah in vun leh ka duhmi si. Ka hin kan vun hnu deuh sual le mah vial tu hi caan ka vun lak khawhmi si lo tuzaan hi sau deuh ka lak te khawh men i a donghnak zan si vun ka theithiam te law ti kha ka hin vun nawl kan duh hna si a cung sinah caan ka vun pek.